משה ביסט דא? ברוך השם. ברוכים הבאים צו די live שישי אין קאסא גראנדע. ס'האב מיר היינט, אונז האלטן יעצט נאך א יאר, און מ'גייט אריינגיין אין א נייע זמן, און דורכאויס די גאנצע יאר האלטן אונז אין איין באקומען messages, calls, feedback, אפילו געסט וואס קומען, און זיי האלטן אין איין זאגן, איך טראכט פון מופן, איך קען נישט, מיט אזויפיל challenges וואס ס'קומט מיט, קען מען נישט מופן, אפשר מאכט מען א פראגראם ווי מ'קען צונעמען די process פון מופן, אדער די challenges וואס זענען דא, און דאס קען העלפן מענטשן אפמאכן, קען איך טאקע מאכן די move, אדער קען זיין ס'איז נאכנישט פאר מיר, און קען זיין ס'איז בכלל נישט פאר מיך. so איך וויל דיר געבן א קליינע schedule וואס אונז גיימיר טון היינט ביינאכט, און אונז גיימיר גלייך אריין טאנצן אין די פראגראם. איך זיץ דא מיט ר' משה סורקיס, so איך וואוין שוין דא בערך פיר יאר, און ער איז אנגעקומען פסח צייט, איך בין יונגער פון אים, כ'האב נאך מיטגעהאלטן אסאך זאכן פון די אנהייב ביז ווי היינט ווי אונז שטיי מיר היינט אין די אויפבוי פון קאסא גראנדע, אבער פאר אונז און פאר אסאך מענטשן קען זיין זייער אינטערעסאנט צו הערן פון א איד וואס איז איבער די פערציג, ער האט שוין חתונה געמאכט אפאר קינדער און ער האט געמאכט די move, זייער אסאך מענטשן זאגן מען קען נישט, די רגע מען האט חתונה געמאכט קינדער אז מען האט בחורים ס'ארבעט נישט, איז זייער גוט צו הערן פון דיך וואס הייסט ס'ארבעט נישט אויב דאס איז געקענט מאכן ארבעטן, און נאכדעם גיימיר גיין צו אביסל updates פון די פלאץ, זען ווי מ'האט ווי מ'האט זיך גערוקט פון א יאר צוריק ביז היינט, אז מענטשן זאלן קענען זען אין real life אז מ'רוקט זיך און מ'בויט א פלאץ, יא ס'איז ניי אין א נייע פלאץ, ס'איז קליין, קען זיין challenges, אבער מ'זעט אז מ'האט זיך גערוקט, מ'קוקט אויף צוריק זעט מען ווי סאך מ'האט זיך גערוקט, איז קען עס זיין א help פאר מענטשן צו זען אז מ'בויט זיך. נאכדעם ווען מיר ארויפברענגען א budget, מענטשן ווילן אריינלייגן אין reality, קען איך מאכן די move financially, ס'מאכט sense אדער נישט, גיימיר דורכגיין א budget און זען א comparison פון ניו יארק צו אריזאנע, און איינמאל די finances מאכט sense קומט ארויף אזויפיל challenges וואס מענטשן האבן צו ס'וועט זיך יא אויסארבעטן צו ס'וועט זיך נישט אויסארבעטן, וואס איך מיין צו זאגן פאר די מענטש פערזענליך, פאר די משפחה, פאר די קינדער, די מאן און די ווייב, און ר' משה ער האט עס געטון מיט זיין משפחה און ס'האט מורא'דיג שטארק געהאלפן, ער גייט אונז העלפן, אויב א מענטש וויל באמת אריינקוקן און פארשטיין איז די פלאץ פאר מיך, אדער בכלל איז מאכן די change גוט פאר מיך, וויאזוי קען איך עס צונעמען אויף קליין שטיקלעך פאר קליין געלט און זען צו איך קען אויסהאלטן מאכן אזא גרויסע move. וואס איך זאג אויסהאלטן איז ווייל אונז האלטן איין הערן פון מענטשן אז ס'איז א שרעקליכע זאך מען מופט אוועק אין א מדבר מיט זאמד ס'איז נישטא קיין roads נישטא גארנישט. איז די אמת איז ס'איז א אויפגעבויטע שטאט נאר מען דארף עס מער ווי די מער מען הערט עס הייבט עס אן אריינגיין אין די קאפ. און נאכדעם ווען מען וועט שוין עפענען פאר live Q and A פאר אזעלכע וואס זענען אינטערעסירט צו הערן details וואס מען האט נישט אויסגעשמועסט ביז אהער. און צום ענדע האפט מען בעזהשי"ת צו ארויפברענגען א presentation, personality test וואס מ'גייט לייגן מושי as a challenge און יעדער וועט עס קענען טון ביי זיך אינדערהיים צו זען צו מיין נאטור איז געבויט אויף צו מופן אויף א פלאץ וואס האלט זיך נאך אינמיטן בויען אדער איז בעסער ווארט אויס אפילו איך וויל זייער שטארק מופן ווארט אויס ווי דו ביסט און ס'וועט נאך אנקומען די טאג ווי איך וועל קענען ארויסמופן צו א פלאץ וואס איך פיל איז בעסער פאר מיר. מושי, introduce דיך. איך הייס משה סורקיס, איך האב געוואוינט אין מאנסי ביז די ווייס איך, איך האב געוואוינט אין סקווער, אכט יאר צוריק געמופט אין סקווער אויף מאנסי. קודם איך בין נישט צוגעוואוינט, איך בין בכלל נישט קיין מענטש וואס איך האב, איך גיי ארויף אויף status און אויף די אלע מיני זאכן, דא האט מיר רבי יצחק געבעטן איך זאל ארויפקומען און טרייען איבערצוגעבן מיין personal experience און קענען נאך מענטשן זאלן קענען הנאה האבן אפשר. איך וויל אנהייבן אביסל פארוואס מ'איז בכלל אריינגעגאנגען אין קאפ אזא מין idea. ווען איך האב חתונה געהאט, איך בין א יונגערמאן, א צוויי יאר נאך מיין חתונה צו דריי נאך מיין חתונה האב איך אויך געהאט חלומות אפשר קען מען אוועק פארן ערגעץ א נייע פלאץ א נייע ישוב א נייע זאך ס'געבט מער opportunities ס'געבט מער קויפן פאר ביליגער אפילו דעמאלטס ווען איך בין נאך געווען א אינגערמאן צוואנציג יאר צוריק. 22 יאר צוריק, איז געווען אסאך אסאך ביליגער ווי היינט, אבער נאך אלץ פאר ביליגער, גרעסער. דערמאנסט זיך ס'איז געווען דעמאלטס א זאך וואס איז געווען קרית הרחבת הדעת, ארויסגעגעבן גאנצע brochures, איך האב אפילו אריינגעשיקט דעמאלטס 500 דאלער, איך געדענק נישט וואס איז געבליבן צו מ'האט צוריק באקומען צו נישט, אבער ביזדערווייל איז אנגעגאנגען, איך האב געקוקט דא געקוקט דארטן, איך האב נישט געזען אז א זאך זאל זיך באמת אויסארבעטן. ס'איז געווען אינמיטן די ווינטער, איך מיין שבט, האט מיר זווילער רבי געבעטן, איך פלעג דאווענען דארטן, אין מאנסי בין איך געווען אין זוויל, איך האלט connected ברוך השם, האט ער מיר געבעטן איך זאל אים קומען ער פארט פאר שבת דארטן מחזק זיין, און געבעטן איך זאל מיטקומען. איך בין אנגעקומען דא און איך האב געזען עפעס וואס האט מיר זייער געכאפט מיין אויג. איך בין אנגעקומען דא, איך וועל זאגן, איך האב דא א cousin וואס וואוינט דא, ער הייסט ברוך אברהם ברויער, און ווען איך האב געהערט אז ער האט געמופט אויף אריזאנע, און ס'קען זיין בערך דעמאלטס צייט אביסל שפעטער האט מיין ברודער געהאט געמופט אויף טעמפא, איך ווייס נישט, איך האב געטראכט אריזאנע, איך ווייס נישט וואס האט מיר עפעס אזוי געשפילט אין קאפ, ווי עפעס א bungalow colony, אבער נישט מיט בלאטע, נאר מיט זאמד און א מדבר, כ'ווייס נישט, ס'האט מיר נישט אויסגעקוקט קיין reality. איך בין אנגעקומען דא און איך זעה ס'איז דא א שטאט, די לופט איז עפעס מורא'דיג געשמאק, איך רעד שוין נישט אינמיטן די ווינטער וואס ביינאכט איז געווען געשמאק, קיל, מ'דארף א sweater אפשר, אבער ס'איז געווען low sixties, און בייטאג, וואו, מחיה, 80 degree מיטן ווינטער. אבער די פלאץ איז געווען געשמאק אז גייסט אויפן גאס זעסט נישט קיין מענטשן, זעסט נישט, ס'איז פול מיט הייזער, ס'איז א שטאט, אבער מען זיצט נישט איינער אויפן צווייטן, און אחוץ דעם איז עס א שטאט אז ממש מען וואוינט ווי מען וואוינט, ס'איז זייער געשמאק ווי מען וואוינט און נישט קיין stores און נישט commercial, און פארסט ארויס פינף מינוט האסטו יעדע store וואס דו קענסט נאר דארפן. אזוי ווי אין מאנסי און אזוי ווי אין בארא פארק און אזוי ווי אין אלע גרויסע שטעט. so ס'האט מיר עפעס זייער געכאפט, אחוץ דעם וואס ברוך השם כ'האב שוין חתונה געהאט דריי קינדער, און אזוי ווי איך בין געווען א אינגערמאן האב איך געקוקט וואס ווי קען גיין, און מיינע קינדער האבן אויך אנגעהויבן קוקן און טראכטן, און כ'האב decided אז טאמער מיינע קינדער וועלן לויפן לאז מיך ארויסגיין און לאז מיך זען א פלאץ וואס מ'וועט זיי ארויסהעלפן, אזוי האב איך געזאגט איינער פון מיינע איידעמער האבן געוואלט קומען, האב איך געזאגט לאמיר דא זיין 6 חדשים זען ווי עס ארבעט, איך האב נישט מורא צו קומען אויסטרייען אפילו איך מוז צוריק פארן, און נאכדעם אז עס וועט ארבעטן וועסטו קומען, און ברוך השם, ס'הייסט אז נאכן זומער וועט ער קומען אויך ברוך השם, און איך בין אנגעקומען דא, איך בין געווען דא אן מיין משפחה, עס איז מיר זייער געפאלן. איך בין אוועק געפארן אליינס האב איך געהאט אפגעמאכט מיט מיין משפחה אז 2 וואכן ארום וועט מען גיין vacation ערגעץ אנדערש, איך האב געטראכט צו גיין אויף טעמפא, למעשה האט זיך נישט אויסגעארבעט און מיין משפחה האט געוואלט קומען דא זען ווי עס איז, זי איז געקומען דא און עפעס א רוח איז אריין אויף די פלאץ וואס זי נארמאל נישט, געווענליך איז זי אקעגן די זאכן, און ס'איז מורא'דיג געפאלן, און זי האט געזאגט מען קומט פאר פסח, קודם פאר פסח, און איך קען זאגן אז by now חלומ'ט זי נישט, וויל זי נישט צוריק גיין אהין, און ברוך השם. so, ס'דא אפאר points וואס איז מיר זייער געפאלן ווען איך בין אנגעקומען דא, איך האב שוין געזען מיין ברודער וואוינט אין טעמפא, זיי ארבעטן זייער שווער אויכעט אויפצובויען דארטן, דארף זיך נאך אסאך קהילות בויען, און כ'האלט אז דאס איז די future, אז מענטשן זעען מען קען ארויסגיין, מען קען גיין, ס'איז דא נאך א פלאץ, יעצט האב איך געזען ס'איז דא נאך א פלאץ ערגעץ ווי ס'בויט זיך. ס'איז דא אסאך פלעצער אין באלטימאר, יא, לינדען, יוניאן. ניין, ס'איז דא נאך איינס ארויס ערגעץ. אינדיאנא? אינדיאנא, עפעס האב איך געהערט lately, אבער whatever the case איז, ס'איז דא. עס וועט זיך בויען אם ירצה השם נאך אסאך, אזוי ווי אין ארץ ישראל האט זיך געבויט אסאך אסאך ישובים ארויס פון ירושלים און בני ברק, עס וועט געשען אין אמעריקע אויך. און וואס מיר איז דא געפאלן, וואס איך מיין personal view, איך בין אנגעקומען אויף א פלאץ, האב איך געזען אז למשל קרית הרחבת הדעת, איך האב אריינגעלייגט 500 דאלער, זיי האבן גערעדט זיי גייען ארויסברענגען 200 families, זיי גייען קומען, און די מציאות איז ס'האט נאכנישט געארבעט, אפשר פאר א רבי וואס קומט מיט א גרויסע חסידות קען דאס באווייזן. ארויסברענגען 200 משפחות אויף איינמאל, ס'מוז זיין א אנהייב, ס'איז נישטא 200 מענטשן וואס זענען גרייט צו צוברעכן די אייז אויף איינמאל. און איך בין געקומען דא האב איך געזען אז ס'איז דא א חסידישע, ממש א חסידישע, יעדער גייט אנגעטון חסידיש, מ'האט א חסידישע goal, ממש וואס כ'האב נאכנישט געזען ערגעץ אנדערש. און כ'האב אויך יעצט געזען אז אזוי ווי אין יעדע פלאץ, אדער קומט עס מיט א רבי, א קהילה בויט א זאך, אדער investors בויען א זאך, און יעדער האט זיין אדזשענדע. Investors ביז דערווייל האב איך געזען טרייען צו בויען פלעצער, זיי ווילן ארויסברענגען 200 משפחות און זיי ווילן זאכן וואס מען גייט בויען, מען גייט טון, עס האט זיך נאכנישט אויסגעארבעט. דא האב איך געזען א פלאץ אז ס'דא א איד וואס ער גייט אים לעבן די פלאץ זאל זיך אויסארבעטן, און ער איז אליינס געקומען, נישט געווען קיין investor וואס האט אראפגעשיקט זיינע מענטשן שליחים, ער איז אליינס אראפגעקומען און האט אנגעהויבן מיט זיינע צען פינגערס בויען א פלאץ. און אחוץ דעם שטייט ער שוין 5 יאר און העלפט ארויס ווען מען לויפט short אין האלטן די פלאץ. און איך האב שוין געזען אנדערע פלעצער, און למשל טעמפא מיין ברודער אביסל קריגט זיך מיט מיר, but מען דארף נישט יעדער מיט בויען צוביסלעך, מיט בויען א פלאץ און ס'וועט צוביסלעך זיך אויפבויען, יעדער וועט עפענען זיין זאך, יעדער זיין ביזנעס, די מציאות איז אז יעדע industry וואס האט זיך געעפנט, אזוי קוק איך, צו ס'איז געווען airplanes, צו ס'איז געווען געז, צו ס'איז געווען עלעקטריק, האט זיך אלעס געעפנט ביי די government, ווייל א individual איז זייער שווער אליין צו fund ן אנהייבן ווען ס'מאכט ממש נישט קיין געלט, און מער ווי אפאר יאר קען עס נעמען, א ביזנעס קען נעמען צוויי דריי פיר יאר, א פלאץ קען אויך נעמען ווי א ביזנעס at least אפשר לענגער, און א individual געווענליך קען עס נישט support ן. So דא האב איך געזען א איד וואס 5 יאר שטייט ער שוין און ער לייגט אריין ווען ס'פעלט אויס, נישט מצד investor point, אפילו ער טוט investments אויף אנדערע פלעצער, דא טוט ער נישט investments, אויב ער קויפט א הויז אז א מענטש זאל זיין גרייט פאר צווייטע ווען איינער וויל קומען, האט די history געוויזן אז ער האט עס אוועק געגעבן אסאך מאל פאר ביליגער ווי ער האט עס געקויפט, פשוט צו העלפן. ער האט אזא מין, קען מענטשן רופן עס משוגעת, מענטשן רופן עס אזא צדקה, אזא מין זאך, און איך האב עס געזען און דאס איז מיר מורא'דיג געפאלן ווייל איך האלט אזא פלאץ קען האבן א קהילה. און איך בין געקומען פאר פסח און איך בין דא היינט און איך וואוין דא. געוואלדיג משה. שכוח. באקום comments אז אונז קוקן נישט אריין אין די קעמרע, די קעמרע איז דארט. אונז גיימער זיך פארבעסערן יעצט. Okay. Sorry איך בין נישט צוגעוואוינט צו שאוען אויף cameras so but ווען איך וועל ענק זעהן live וועט מען זיך בעסער קענען דורכקומען. און אז דו פארענטפערסט זיך מעג איך זיך אויך פארענטפערן. Unfortunately דארף איך זיין busy מיט די technical so דארף איך האלטן מיין קאפ דא און מיין קאפ דארט. אבער אונז גיימער טרייען צו focus ן. און איך גיי טרייען צו מאכן א קורצע introduction וועגן מיך. סך הכל איך מיין איך בין ביים פסח שוין געווען שוין אסאך גערעדט פארוואס איך בין געקומען און אלעמאל איז עס געווען אויבערפלעכליכע ענטפערס. איך וועל גיין אביסל personal יעצט. איך האף ס'וועט מיר נישט backfire ן. איך איך אלס קינד ווען איך בין שוין געזיצן אין קלאס און איך האב געזען די רבי האט אראפ דערלאנגט אזא געזונטע פראסק פאר א קינד, האב איך אין מיין קאפ געמאכט די חשבונות, וואס איז פשט? ווי האט ער געמעגט דאס טון? פארוואס האט ער אים געגעבן? איך האב שוין געוואוסט די גאנצע מעשה פון פון פארדעם אז ס'איז זיך נישט געקומען פאר די יונגעל די פראסק, און איך האב מיך שוין אויפגעגעסן, איך געדענק ליגן אין בעט און טראכטן ווייל יענער, ווייל יענער האט געהאט עפעס א פראבלעם מיט די רבי, כאילו איך האב געוואוסט וואס גייט פאר, יא? בין נאך געווען א קינד, איך האב נישט פארשטאנען, איך האב אפילו נישט פארשטאנען אז ס'האט מער וויי געטון פאר די רבי ווי פאר די קינד, ווען איך זאל דאס דעמאלטס וויסן קען זיין וואלט איך נישט אזוי געדזשאדזשט, אבער איך פלעג דאס זען און איך פלעג אסאך טראכטן וועגן דעם, וואס איז אויפריכטיג, וואס איז ריכטיג? פון די אנדערע זייט, אלס קינד זעט מען עס ווען קינדער פארברענגען, און ווען מען ווערט adults, ווער ס'האלט מיט איז מסתם א adult, די society הייסט מיך מאכן א decision וואס איך זאל טון, צו איך מוז קויפן א טייערע הויז אין מאנסי, אפילו איך גיי suffer ן, איך גיי עס נישט קענען afford ן, איך מוז קויפן א קאר וואס יענער און יענער האט, ווייל אז נישט fit איך נישט אריין אין די circle, און ס'דא מענטשן וואס זיי זענען okay מיט דעם, צו ווייל זיי האבן די געלט אדער ווייל זיי כאפן נישט, און ס'דא מענטשן וואס זיי suffer ן, אבער זיי ווייסן אזוי, וואס זאל מען טון, אזוי איז עס, די עולם גייט אזוי, די עולם טוט אזוי, דארף מען אזוי טון, מיך שטערט עס זייער שטארק, איך איך גיי suffer ן מיין לעבן ווייל איך מוז compete ן אדער איך מוז זיך צושטעלן צו די society, צו די מענטשהייט וואס האט אפגעמאכט אז דאס איז וואס מען דארף האבן, זאג מיר נישט איך האב ליב די אלע זאכן, but אויב איך קען עס נישט. afford ן אדער איך קען עס נישט צושטעלן אדער איך האב עס נישט ליב, מוז איך יעצט זיך צושטעלן צו יעדעם איינעם? so געווענליך מיין nature איז צו solve ן א פראבלעם ווען איך זע א פראבלעם, so מיין פראבלעם איז געווען דאס, זייער שטארק האט מען אריינגעפאמפט אין די מציאות פון מען מוז טון, מען מוז follow ען ווייל יענער, נישט ווייל איך, עכט וויל איך נישט אבער איך מוז. איז די solution געווען זייער simple, ווי נאר איך בין געוואר געווארן פון די פלאץ און זענען אונז געקומען אויסטשעקן און ס'האט געהאט די qualifications, און די גרעסטע מעלה פון דעם איז אז יעדער קומט פון ערגעץ אנדערש, יעדער איינער פארשטייט אז ער האט אזא לעבן, ער קומט פון דארט, ער פירט זיך אזוי, ער פירט זיך, ער פירט זיך אזוי, יעדער פירט זיך וויאזוי זיי דארפן זיך פירן, און קיינער דארף נישט influence ן א צווייטן, יעדער קען פילן comfortable וויאזוי זיי זענען, און איך קען וואוינען אין א רחבות'דיגע הויז און נישט צאלן די געלט וואס איך האב נישט, ווייל society האט עס אזוי אפגעמאכט. so דאס איז געווען א גרויסע push פארוואס אונז האמיר אהער געמופט דא. יעצט וואס האט איינער געזאגט, אזא יונגערמאן וואס וואוינט דא האט אסאך גוטע ווערטער, האט ער געזאגט, אין אריזאנא געבט מען רשות צו לעבן. מען האט רשות צו לעבן, קיינער שטייט נישט און דארף נישט מאכן טויזנט חשבונות פארוואס דו פירסט זיך וויאזוי דו פירסט זיך, איך רעד נישט יעצט צו ס'איז ריכטיג אדער נישט ריכטיג על פי תורה, איך רעד א מענטש גייט ער לעבט זיין לעבן און זייער אסאך מאל האט מען דעם אין קאפ יענעם אין קאפ, וויאזוי מען גייט ארויף אויפן גאס, וויאזוי וועט יענער קוקן, וואס וועט יענער זאגן, וואסערע comment וועט יענער זאגן, דאס עקזיסטירט נישט דא. משה דו האלטסט אז ווען מער מענטשן וועלן אהער מופן גייט עס גייט עס ווערן אזוי ווי society? ס'איז א גוטע קשיא, איך ווייס נישט וויאזוי ס'וועט ווערן, וועגן דעם אונז האבן געהאט די טענה ווי סאך מענטשן מ'דארף ברענגען, אבער איך האלט אלץ ווייניגער מ'ברענגט אויף אמאל, צוביסלעך צוביסלעך וועט די עולם נישט ווערן אזוי ניו יארק, וועט ווערן, די מענטשהייט ווערן אריזאנע צוביסלעך, און וועט בלייבן ווי נארמאלע מענטשן. ווען מ'געט א ברענג אן דא 200 families אויף אמאל, דו הערסט, יעצט אונז גיימער טוישן אין אריזאנע, אונז גיימער דא מאכן ניו יארק, און עס איז נישט געווען מיין זאך וואס איך האב ארויסגעקוקט פאר, so איך האלט בויען צוביסלעך צוביסלעך ארויפרוקן, וועט מען אנקומען, און די עולם עט צוביסלעך, איך האב אמאל געהערט דא א מענטש האט איינער פון די מענטשן דא געזאגט, דו מיינסט נישט אין אריזאנע, ס'גייט אזוי קודם קומט מען אן, און wow ס'געשמאק, נאכדעם. ס'איז אזוי bored, ס'איז אזוי דאס, נאכדעם כאפט מען איין מינוט, איך קען לעבן. so מ'דארף דורכגיין די פאר steps. ס'איז א transition פון פילן איין מינוט, איך טרעף מיך מיט מיר אליין. יא. קומסט אריין אין א הויז, איך, מיין משפחה, אונז עקזיסטירן, אונז לעבן, ס'איז נישטא קיינער וואס אינטערפערט אין די הויז. די ערשטע, די ערשטע צוויי דריי טעג ביז מיין אינגל איז געגאנגען אין חדר, האט ער אזוי געשפילט און walk ט אזוי, גיט ער א פרעג, עפעס האט ער געזען שעפעלעך דא אויף די גאס אראפ, זאגט ער איך מוז אהיים גיין פארציילן פאר די פייגלעך, שוין זאגט מען זיי גייען חדר, זאגט ער wow אין אריזאנע איז דא נאך יונגלעך? נישט געוואוסט. so מען הייבט אן ווערן aware פון פארברענגען צוזאמען א משפחה, מען רעדט, מען רעדט מיט די קינדער, ס'איז א אנדערע מציאות. okay משה אונז גיימער גיין יעצט צו אפאר pictures וואס אונז האמער וואס צו רעדן וואס מען האט דערגרייכט פון לעצטע יאר ביז דא, עס איז א געוואלד אבער אין די קליינע צייט וואס מען האט גייט מען איבערגיין און נאכדעם גיימער זיך רוקן צו די קומענדיגע שטאפל, איך וויל נאר דערמאנען אז ס'איז דא איינער וואס וויל פרעגן א שאלה מען קען שיקן א טעקסט צו די קהילה line וואס איז five two zero five three five one zero four five, מען וועט אויך קענען פרעגן live אז מען רופט אריין די hotline וואס איז six zero five three one five five seven five four, איך זאג איבער די נומבער נאכאמאל דאס די pen, six zero five three one three five seven five four, די PIN number איז seven eight three seven one five seven pound, נאכאמאל seven eight three seven one five seven pound, צום פרעגן א שאלה ווען מען האלט ביי די Q and A זאל מען קענען דרוקן star six ארויפצוקומען און פרעגן. בכלל אויב דו האסט סיי וועלכע שאלות און דו ווילסט, מען האט נישט אויסגעשמועסט דא און דו ווילסט באמת אריבערקומען דא, משה האט עפעס נעכטן גע mention ט אויב א מענטש וויל קומען זען די פלאץ, וואס וועסטו offer ן? אה, אז א מענטש וויל קומען, דעם ברוך השם איך האב זייער גוט געסט, און אונז האמער דא, מען קען ארויסגיין אויף vacation, מען קען האבן די זאכן, אבער אמאל א מענטש וויל סתם איך וויל קומען קוקן ווי אזוי לעבן, וויאזוי לעבט מען עכט דא, נישט קיין פראבלעם, מען קען אריינרופן, מען קען רופן די קהילה number, מען קען רופן מיין number, מען וועט זאגן אפשר שפעטער, און אויב ס'איז available, איך האב צוויי געסט שטיבער ברוך השם, מען קען קומען. יא, מען קען דינגען א הויז. איך זאג עס, איך זאג עס אייביג. ווייל א מענטש טראכט אויפן טעלעפאן פארשטייט מען נישט, א מענטש וויל זען צו ער האט דא ליב צו ער וויל קומען, זאל ער קומען קודם א שבת פארברענגען. יא, definitely. Okay, לאמיר זיך דא רוקן, מ'וועט ארויפברענגען אויף די screen דא אפאר pictures וואס אונז קען מען רעדן וועגן דעם, און מענטשן זאלן פארשטיין וואס הייסט מ'בויט. So, לעצטע יאר, ביי די ענדע פון די יאר, אלעמאל וויל מען ביי א נייע זמן מאכן א נייע progress, איז לעצטע יאר, מ'דארף focus ן אויף צוויי זאכן, אויף רעדן און עס ארויפברענגען אויפן screen. So, לעצטע יאר, אויב מ'זעט קלאר, איז איז געווען צוויי, מ'האט געענדיגט די זמן אין חדר, מ'האט געענדיגט די זמן אין די school, און מ'האט געפילט אז לאמיר עס יעצט ווי מ'זאגט upgrade ן, ס'איז געווען נייע תושבים וואס קומען, און פארשטייט זיך אונזער רב האט איז ארויפגעקומען אין די קלאסן אין די hallways ווי ווי די חדר איז, וואס דאס איז יעצט אויף די מינוט איז העכער פון די דינובער שול, און די קלאסן זענען געווען מיט carpet, stuffy, טונקעלע light, און ס'איז נישט געווען אויסגעשטעלט ווי א חדר, ס'איז געווען אויסגעשטעלט ווי א הויז מיט שטיבער, און יעדער איינער פארשטייט, איינער וואס טוט אין דעם ווייסט אז דו ווילסט האבן structure און דיסציפלין אין א חדר, ווילסטו די חדר זאל זיין אויסגעשטעלט ווי א חדר. So, אונז האמיר דא א עסקן ר' אברהם ברויער, און ער איז געקומען און אויסגעשטעלט די פלענער, די layout, און מ'האט גענומען די תלמוד תורה פון ליידיג, ארויסגעריסן די carpets, די lights, די paint, יעדע זאך וואס קען אוועקנעמען, distract ן א קינד אז ס'זאל נישט פילן ווי א חדר, אז ווען די קינד קומט אן אין חדר זאל ער פילן איך זיץ אין א תלמוד תורה. So, אזוי ווי דו זעסט דא אין די ווידיאו, simple די, ס'איז געווען געהעריגע בענקלעך אדער טישן, וואס דאס איז וואס מ'האט גענוצט אין קלאס, און דאס איז נישט די בעסטע. יעצט א יאר פארדעם איז עס געווען גוט ווייל מען בויט א פלאץ, אבער אז מען בויט דארף מען עס אויפבויען און זיך רוקן ווייטער, דו דארפסט אלעמאל קוקן אויף צוריק, רוק איך מיך ווייטער פון פאריגע יאר, און דאס דא האט ער אויסגעשטעלט די מיידל school האט מען געטון די זעלבע זאך, אויסגעשטעלט מיט די desks מיט די קלאסן, די structure, די curriculum איז געווארן אויסגעשטעלט מורא'דיג מורא'דיג professional, דא דא די קלאסן, so יעדער האט באקומען א desk זאל זיין אין א קלאס, און די שרייבן יעצט וואס זיי לערנען, און מען רעדט פון א עסקן, ער האט אויסגעשטעלט מיט הארץ, הארץ מיינט צו זאגן אז ער האט געוואלט ס'זאל אויסקוקן ווי א תלמוד תורה, אבער צו דעם האט ער זיך גערעכנט מיט די געלט, ווייל ער ווייסט מענטשן לייגן אריין געלט דא, האט ער איין טאג איז אנגעקומען א 20 פיסיגע U-Haul truck מיט די אלע טישן, מיט די desks, מיט די בענקלעך פאר די מלמדים, אלעס וואס מען דארף האבן אין א מוסד, אין א אפיס, פאר 600 טאלער האט ער עס פארשאפט. און ס'ווייזט פשוט אז ווי איבערגעגעבן דער מענטש איז, נישט סתם צו deliver ן מען זאל זען ווי שיין ס'איז, נאר אויך מיט רחמנות אויף אידיש געלט. קענסטו זען די יונגערע קלאס, דער מלמד פארציילט א שפאנענדע מעשה, די קינדער דאווענען, ס'איז מורא'דיג מורא'דיג ווארעם פאר די הארץ צו זען, איך בין דא 4 יאר און איך האב מיטגעהאלטן ווי ממש גארנישט צוויי קינדער און מ'זעט דא א פולע קלאס, און מיין קינד קומט אהיים, איז עס מורא'דיג מורא'דיג ווארעם פאר די הארץ צו זען, מען רוקט זיך, א מענטש קוקט פאראויס קען ער פילן, hey וואס איז דא דא, א מעשה, דו קוקסט אויף צוריק, זעסט אז מען האט זיך גערוקט, דאס מיינט צו זאגן מען וועט ווייטער ארבעטן אזוי ווי מען האט געארבעט ביז אהער, גייט מען זיך בעזרת השם רוקן ווייטער. יעצט איך וויל זאגן א קלייניקייט וועגן די קליינע קלאס, ווייל מענטשן, וועגן די צוזאמגעשטעלטע קלאס, דא איז א צוזאמגעשטעלטע קלאס מיט יונגערע און עלטערע קינדער, און מענטשן קענען פרעגן, hey ס'איז נישט גוט. איך האב א קינד דא, און די קינד איז 4 יאר אלט, איך ווייס נישט ביי וועלכע עידזש פונקטליך מען דארף אנהייבן צו לערנען עברי, אבער ער גייט נאכנישט אין כיתה א'. ס'איז אבער אויך דא קינדער דארטן וואס זאגן שוין תהלים און זיי דאווענען שוין אין א סידור. מיין קינד יעצט, ער לעבט מיט די אלף בינה, און ער קען שוין ליינען קליינע ווערטער. כ'ווייס נישט אויב ער דארף שוין, אבער ער לעבט, ער האט א חיות פון דעם. So, ס'איז א פראבלעם? ס'איז א פראבלעם אז ער קען נאך ווען ער איז אביסל יונגער? כ'מיין אז נישט. So, פאר מיר איז א מורא'דיג, ס' touch ט מיין הארץ ווייל איך זע ווייטער, איך זע פון וואו מ'קומט ביז וואו מ'איז געגאנגען. און יעצט א קוק דא ווי די קינדער דאווענען דא, און ס'איז דא עפעס behind דעם. נאכאמאל, ר' ברוך אברהם וועט מיר מוזן מוחל זיין, אז איך רעד פון אים אסאך. ער האט אפגעמאכט מיט זיין קינד, ער מאכט א שיעור מיט אים א האלבע שעה פארן דאווענען יעדן טאג. זיי זענען געקומען און געזיצן און געלערנט, און אז מען זיצט און מען לערנט יעדן טאג, ענדיגט מען א מסכתא, און ער האט געענדיגט א מסכתא, און מען האט געמאכט א פרייליכע סיום, און עס האט זיך אנגעצינדן א פייער צווישן די קינדער, און אלע טאטעס זענען יעצט מחויב געווארן צו קומען מיט די קינדער פארן דאווענען און לערנען מיט זיי, יעדער האט יעדע קינד האט האט גענומען וואס ער וואס ער האט ליב וועלכע מסכתא צו איינער משניות איינער גמרא, און ס'איז געווארן די standard פון קאסא גראנדע, מען מוז קומען פאר האלבע שעה פארן דאווענען ווייל יעדער איינער וויל לערנען און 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 אנקומען מער, און וועגן דעם זעסטו אזא דאווענען, נאך אזא לערנען קוקט עס אזוי אויס ברוך השם, מושי, it's all your credit. מושי איז אהער געקומען, מושי איז א ווינט, און יעדער איינער האט פארשטאנען אז מען דארף זיך רוקן פאראויס, די קינדער האבן ביז היינט געברענגט פרישטאג און lunch, און איינע פון די גרויסע פראבלעמען וואס עס קען זיך מאכן איז, א קינד וואס ברענגט נישט איין טאג צו עסן איז נישט מסודר אין קלאס, האט מען איינגעפירט אז ס'איז דא געהעריגע פרישטאג lunch צוגעשטעלט פאר די קינדער מיט א structure, און די קינדער עסן אין חדר, און אזוי ווייסט מען אז זיי האבן געגעסן צו די זעט, און אזוי האט דער רבי, דער מלמד, א גרינגערע ארבעט און די קינד פילט בעסער. ווייטער מיט דיר. כ'קען נישט, צו סאך. מושי האט אויך איינגעפירט מיט די קינדער, ס'איז פשוט צו ווייזן וואס מען לייגט אריין אז די קינדער זאלן לעבן. די קינדער זענען טאקע, מען פילט ווי די קינדער זענען אפגעזונדערט פון זייער א ווייטע פלאץ, און וואס האבן זיי? זיי האבן און זיי לעבן. דאס איז א ליל שישי וואס קומט פאר יעדע וואך מיט די קינדער, און מען פארברענגט, די מאל איז עס געווען דא אין די backyard פון די שול, האב איך עס געזען, האב איך געמאכט די picture, אבער אנדערע צייטן מאכט ער עס ביי זיך אינדערהיים און מען לערנט דארטן א שטיקל גמרא, מען לערנט עפעס, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס מען לערנט, אבער די קינדער גייען ארויס מיט חיות און סיפוק, און דאס איז אויך א די cherry on the pie פון יעדע חודש אז די רבי מאכט, דינובער רבי מאכט א ראש חודש סעודה יעדע וואך, יעדע חודש, פאר אונז איז בשעת חדר lunch צייט אז די קינדער זאלן זיין א חלק פון דעם, מען זינגט און מען פארברענגט, include ן די קינדער, די קינדער פילן עפעס מער privilege ווי מען זאגט, וואס מען האט נישט אין א אנדערע פלאץ ווי ס'איז society. דא האט מען אויך ברוך השם ווייטער, ס'דא די פאר, אונז האמיר ווי מען זאגט אפאר מענטשן וואס זענען די man power פון בויען די פלאץ, ברוך אברהם ברויער נאכאמאל, גענומען א ריזיגע backyard, ווער ס'איז שוין אמאל דא געווען ווייסט אז דא איז די מקווה, און ער האט צוגעשטעלט א פארק סיי פאר די יונגערע קינדער סיי פאר די עלטערע קינדער זאלן שפילן, אפגעטיילט און ווי די עלטערע קענען זיצן און פארברענגען און פשוט זיך אויסלופטערן. דאס האט ער געטון מיט די backyard פון די בית מדרש און די חדר. און ווען איך קום צו די מקווה משה וויל איך איבערגעבן די ווארט, אונז האבן upgraded די מקווה מיט אסאך, און איינע פון די זאכן וואס מען טוט איז א מענטש גיסט אריין געלט, איז נישט מער ווי רעכט עס אביסל אראפצונעמען פון זיין קאפ די קאסט, מען האט צוגעלייגט א מקווה טיר, און ברוך השם די מקווה היינט ווי מ'זאגט cover ט זיך פון זיך אליין, און דאס איז פאר דיר, דו האסט א קאמפאני פון Kosher Flow. אנגעקומען דא נאך פונעם vacation האב איך געזען אז יעדן טאג דארף מען מ'טוישט וואסער, ס'ווערט שפעט און ס'איז נישט clean, ס'איז נישט הייס, און ס'איז clean פאר א האלבע שעה, ס'קומען אפאר מענטשן, ס'ווערט שמוציג, האב איך בין איך אנגעקומען דא פסח געברענגט, איך האב ארויסגעגעבן די לעצטע יאר מאך איך לייגט עס ברוך השם שוין מסתמא בערך דרייסיג דרייסיג מקוואות א פילטער וואס האט די סקווערע הכשר, און ס'ארבעט אין א מקווה, ס'האלט ברוך השם די וואסער שיין ריין, און ס'האלט temperature איז גוט ווייל נישט יעדע מאל מ'דארף טוישן וואסער און נעמט צייט ביז ס'ווערט הייס, און אין די same time ס'האלט די וואסער cleaner ווייל א מקווה וואסער, נישט כאילו מ'זאל שטאטישע וואסער צו צו קוואל וואסער, קען אריינקומען מיט minerals און אסאך מאל שמוציג, און מ'גייט אפילו אין די מקווה שנעל און מ'דארף א clean ע מקווה און ס'איז נישט ריין, so ברוך השם איך האב אריינגעלייגט דא די פילטער וואס איך לייג אריין אין אסאך מקווה'ס, און ס'האלט די וואסער הערליך געשמאק, ס'איז א געשמאקע מקווה. קען אדורך זען די וואסער. ברוך השם. יא. דער וואס טוט אביסל אין מקוואות ווייסט אז אויב ס'נישט דא קיין פילטער דארף מען עס האלטן אין איין טוישן, און דא איז דא א פילטער וואס טוט די דזשאב. כ'האב גע mention ט וועגן די פארק פריער, די שטיינער מיט די אלע זאכן, און ס'האט געפילט פאר א מורא'דיגע וויכטיגע זאך אז מ'דארף עס האבן פאר די קינדער, האט די רב בכבודו ובעצמו געגאנגען שאפן געלט אז דאס זאל קענען זיין מסודר ווי איינמאל מ'הייבט אן די נייע זמן די קינדער זאלן האבן וואו צו שפילן. אזוי ווי איך האב פריער געזאגט מ'דארף צושטעלן פרישטאג און lunch דארף מען צושטעלן ווי די קינדער זאלן זיך אויסגעבן. So האט מען דאס צוגעשטעלט. יעצט גיימיר זיך דארפן רוקן צו די נעקסטע נעקסטע חלק. איך האב געוואלט עפעס mention ען אבער איך שטעל מיך פאר ס'וועט ארויפקומען אויף די שאלות so וועל איך עס לייגן דא אין די זייט. אויב ס'וועט זיין וויכטיג וועל איך צוריק קומען צו דעם. יעצט זייער סאך מענטשן זענען פארנומען מיט budget, financially קען איך עס, ווער זאגט אז ס'איז טאקע ביליגער? איך גיי ארויף ברענגען א Excel sheet וואס איינער האט צוזאמגעשטעלט מיט פינף קינדער אין מאנסי versus אריזאנע, כ'גיי נישט דורכגיין אלע numbers ווייל ס'איז זייער א לאנגע sheet, אבער אויב איינער וואס וויל עס באקומען צו קענען מאכן זיין custom budget אליין קען ער שיקן א אימעיל צו קהל חסידים cg@gmail dot com אדער בעסער מען קען שיקן א טעקסט צו די קהילה line five two zero five three five one zero four five, דאס איז five two zero five three five one zero four five, און בעט אז מען זאל דיך שיקן די budget. די budget, די point פון די budget איז נישט דיך צו prove ן אז דיין לעבן וועט דיך זיין ביליגער דא, ס'איז דיך צו עפענען דיין קאפ, ווייל ווען איך האב פאר איך האב געקויפט א הויז, מען דארף אזוי סאך זאכן טון און איך ווייס נישט וואס מען דארף טון, א מענטש שטעלט זיך אפ פאר א מינוט און זאגט איין מינוט, וואס איז די נעקסטע step וואס איך דארף טון? איז אויב דו consider סט אויב עס איז דא אזויפיל זאכן וואס דארפן געשען איז וואס איז מיין נעקסטע step? יעצט איז דיין step צו קוקן צו עס איז בכלל מעגליך financially, און נאכדעם וועט מושי רעדן וואס ער האט געטון מיט זיין משפחה און זיי געהאלפן געוואר צו ווערן צו זיי זענען גוט, צו ס'וועט ארבעטן. So דא איז אונזער Excel sheet, איך עפען עס אויף און איך גיי דורכגיין שנעל זאכן וואס איז נישט נוגע. So קודם כל ס'איז דא א down payment קען מען קוקן דא און זעהן אין ניו יארק דארף מען אראפלייגן בערך 230 טויזנט דאלער פאר א down payment versus אריזאנע איז 15 טויזנט, okay, און די זעלבע זאך איז פאר די closing cost, קאסט 40 טויזנט versus 8 טויזנט, okay, moving קאסט אסאך, 3 טויזנט versus 12 טויזנט, אריזאנע גייט דיך קאסטן מער אז דו קומסט פון ניו יארק, trucking, so ס'איז 3 טויזנט ניו יארק, 12 טויזנט אין אריזאנע, צו קומען צו אריזאנע. נו, prove מיך wrong. איך האב גע move ט, ס'האט מיר געקאסט 3000 דאלער, איך האב גענומען U-Haul boxes, אראפגעפאקט אין front פון מיין הויז, אראפגעלייגט פיר שטיק, אנגעפילט האב איך דריי, און זיי טשארדזשן נאר פאר וואס מ'פילט אן. איך האב אויך גענומען בנימין די שלעפער, און ער האט מיך די heavy זאכן אריינגעלייגט, ס'האט מיר געקאסט 200 דאלער. און ס'איז אנגעקומען דא, און פערטיג, ס'האט מיר געקאסט 3000 דאלער די גאנצע געשעפט. אבער משה, דו האסט א חוש צו טרעפן זאכן פאר זייער ביליג. ניין, איך האב געזאגט ווען איך דארף נעקסטע מאל move ן אין מאנסי, וואלט איך אויך גע move ט די וועג, instead of פאקן די גאנצע הויז מיט boxes מיט זאכן, לייגט מען עס אראפ, U-Haul זיי לייגן אראפ די boxes אין front פון די הויז, דו פאקסט די boxes, לייגסט עס ארויס, נעמסט אוועק פון אונטער די פיס, לייגסט אריין די U-Haul boxes, און זיי קומען עס אויפ pick ן ווען דו ביסט ready, און זיי drop ן עס אראפ אין front פון די הויז ווי דו ביסט ready, ווי ס'איז, עס קען זיין מאנסי אויך. So אז איינער וויל move ן, געשמאק, רואיג, איז עס מיין איך בעסער ווי נעמען א גרויסע moving company, וואס אלעס מוז ליגן ready פאר זיי אין boxes, און מען טריפט אויף די boxes א גאנצע לעצטע צוויי וואכן וואס איך האב עס געהאט. יא, so איך האב נישט געזען ס'זאל זיין עכט טייערער צו move ן אהער ווי צו move ן פון מאנסי. די אמת איז אז מיך האט יא געקאסט 12,000 אדער מער, איך בין געוואר געווארן שפעטער וואס מיין mistake איז געווען און יא, אבער פאר מיך האט עס געקאסט 12, דאס איז נישט מיין budget אבער איך זעה יענער האט אריינגעלייגט 12 איז עס 12. איך גיי נישט איבערגיין, עטס קענט זען אז די ליסט איז זייער זייער לאנג און די צייט רוקט זיך שוין. איז אויב איינער וויל האבן אזא sheet, דא קען מען זען וויפיל savings דו האסט, וויפיל דו save סט זיך מיט דעם וואס דו גייסט מיט אריזאנע versus מאנסי, און again, יעדעמס לעבן איז אנדערש, זאג עס נישט אז דאס איז די סטעמפל, ער האט אזוי געזאגט אזוי איז די budget, דו עפענסט אויף דיין קאפ און דו הייבסט אן זען וויאזוי compare איך דא צו דא אויב consider איך א move. למשל, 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 זייער אסאך מאל אינגעלייט טראכטן גרינגער צו move ן, איך ווייס נישט פארוואס, מ'איז שוין אין די עלטערע מענטשן זענען שוין יא, לאמיר move ן, איך דארף נאכנישט שיקן א קינד אין חדר, ווייסט איך מיין, ס'איז נאכנישט מציאות, so וואס גיי איך save ן? די קשיא איז אזוי, ווי סאך צאלסטו rent אין מאנסי, למשל איך קום פון מאנסי, מיינע קינדער זיי באצאלן בערך 2300, 2400, פאר צוויי bedrooms, איך גלייב נישט, איך גלייב נישט אז זיי קומען דא. גייען זיי אסאך save ן, ווייל זיי לעבן קאסט זיי נאכנישט קיין גרויסע groceries, מען עסט נאך ביי די מאמע מער ווייניגער, און די rent, יא, קען זיין דו קענסט זאגן פאר 1800, פאר 2000 דארט איז twenty two, twenty four, אבער דא באקומט זי א הויז. so ווען א אינגערמאן וואס קוקט ווי סאך ביליגער ס'גייט אים זיין דא ווי אין ניו יארק, אויב ער האט נאכנישט קיין קינדער מיט קיין סאך מענטשן וואס עסן, מענטשן וואס בעטן זאכן, ווייסט, מ'קען מאכן א budget וואס ס'גייט קאסטן די לעבן אינדערהיים, אבער ווען די קינדער זענען עלטער ווייסט מען אז די budget פארט ארויס מיט אפאר טויזנט דאלער א חודש. so so א אינגערמאן יא, פאר די זעלבע פרייז וואס ער וואוינט אין ניו יארק, קען ער וואוינען דא, אויך מיט א שיינע געשמאקע הויז, און אויך ער הייבט אן אראפצאלן זיין אייגענע הויז, אז ווען ער גייט קומען שפעטער חתונה מאכן קינדער וועט ער שוין נישט דארפן צאלן זיין. so דאס איז די סיבה פארוואס די budget איז אויסגעשטעלט פאר א קינד פון א משפחה מיט פינף קינדער, ווייל א קליינע couple טאקע קאסט זיי נאכנישט אזוי ווי דו זאגסט, אבער ווען דו קוקסט אויף א שפעטערע שפעטערע יארן איז וויל איך יעצט invest ן דעמאלטס אדער איך האף אז דעמאלטס וועל איך האבן די געלעגנהייט. so דא איז אויך נישט אריינגעלייגט געווארן אלעס, ס'קען זיין דא מענטשן וואס האבן אנדערע מיני costs, so צו געבן א example פאר מענטשן, ווען דו מאכסט דיין אייגענע budget וועסטו ארבעטן אויף אויף דעם, און again אויב איינער וויל עס האבן א טעקסט צו five two zero, five three five, one zero four five, מ'קען דארטן אויך אריינשיקן די שאלות וואס מ'וועט באלד address ן, און אויב איינער וויל מער איז מער אינטערעסירט צו הערן און וויל זיין אין touch מיט איינעם וואס זאל ווייזן פון די נאנט, קען אויך שיקן א message דארטן אדער רופן און מען וועט שוין העלפן. יעצט מושי, איך לאז עס פאר דיר, ווען מען קומט צו finances איז דא נאך אסאך אסאך challenges וואס מענטשן קענען האבן, וויאזוי ווייס איך אפצומאכן צו איך טו גוט אדער נישט? so, איך וואלט נישט געדארפט ארויסלייגן מיין personal דאס, אבער יא, זאלן מענטשן פארשטיין. פאר איך האב גע move ט בין איך געווען אויכעט יא געטראכט און דילעמע, איך האב געפרעגט וועם איך דארף פרעגן, ערליכע אידן, somehow האבן מיך אלע צוגערעדט ס'איז א גוטע choice. אבער נאך אלץ האב איך גענומען מיך מיט מיינע קינדער וואס וואוינען נאך אינדערהיים, און מ'האט געמאכט א list פון זאכן, און מ'האט אריינגעלייגט אריזאנע versus מאנסי, מאנסי versus אריזאנע, און אזוי וועט מען צונעמען יעדע זאך. so ס'איז א גוטע idea וואס מ'קען גיין, און יצחק האט גע mention ט אז מ'קען דאס, so איך בעט יצחק לאז נישט אינגאנצן אויף מיר, לאמיר עס צוזאמען discuss ן אויב עפעס. לאמיר נעמען די topic פון מוסד, יא ס'איז מוסדות, א מענטש האט האט קינדער, וואס זענען זיינע options צו שרייבן מעלות דא חסרונות דארט, וואס choose ט ער? so מענטשן האבן מיר זייער סאך געפרעגט די זאך, קענסט טראגן דיינע קינדער אין א קליינע מוסד? זאג איך, איך ווייס נישט וואס ארבעט פאר דיר, but מיינע קינדער ברוך השם האבן גע choose ט אז זיי וואלטן גע choose ט, איך האב okay איין יונגל איז א קליינע יונגל נאך 4 יאר, פאר אים ער פארשטייט נישט קיין סאך, איך האב א יונגל פון 12 יאר און ער זאגט מיר ער וויל ענדערש גיין אין א מוסד מיט א קלענערע מוסד און מען קען זיך מער אפגעבן, גראדע האט ער א גוטן קאפ און ער קען העלפן אנדערע קינדער, און ער enjoy ט עס, ער enjoy ט די קליינע מוסד. so יעדער איינער איז אנדערש, ס'דא מענטשן וואס גייען אין ניו יארק, זיי לערנען א גרויסע מוסד, די קינד פאלט ארויס, מען דארף צוצאלן private, מען דארף צוצאלן אלע מיני זאכן, און חוץ דעם וואס מען צאלט א פיינע שכר לימוד, versus ברוך השם דא אין אריזאנע, איז יא מען צאלט עפעס שכר לימוד, אבער ס'דא דא די פראגראם, וואס איז אזויווי voucher program אין ESA, וואס העלפט ארויס אסאך מיט די שכר לימוד. וואס אין ניו יארק איז עס א גרויסע burden, זייער סאך. נעם ארויס א calculator, איך באצאל one twenty five פאר איין קינד. יא, און טאמער ס'ווערט מער קינדער גייט עס אראפ צו 100. יא, און אין ניו יארק זאל יעדער אליין מאכן זיין חשבון. יא, די היינטיגע average מוסד אין ניו יארק איז די ביליגע מוסדות, און איך רעד נישט פון די, דו ווייסט, מוסדות וואס באלאנגען נישט צו א קהילה, אבער אפילו א מוסד קהילה, מוסד, charge איך אלץ 400 about. יא. דאס איז שוין די ביליגע. so א מענטש קען choose ן, אבער וואס איז די חסרונות פון האבן דא א קליינע קלאס? און איך רעד נישט פון די private tutoring. וואס מען דארף צולייגן. יא. וואס ברוך השם דא דארף מען עס נישט. דא ווען דו רעדסט פון private, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך וואס מ'האט געטון, איך האב עס געזאגט פאר איינעם לעצטנס, און איך האב נישט געוואוסט ווי א מורא'דיגע אויפטו ס'איז, אבער איך האב געזאגט ס'איז מורא'דיג, איך האב עס געזאגט פאר אפאר מענטשן, די מציאות איז אז ס'איז דא צוזאמגעשטעלטע classes און די מענטשן זאגן ווי קען מען צוזאמשטעלן א עלטערע מיט א יונגערע? די מציאות איז אז דורך די טאג האט מען אויסגעשטעלט אז יעדע קינד גייט ארויס לערנען מיט יונגעלייט וואס לערנען part פון די מוסד. מען לערנט מיט די אינגערמאן, סאו אויב ס'איז א קינד וואס דארף צולערנען, לערנט ער צו. טאמער ס'איז א קינד וואס ער ער דארף גיין העכער ווי די קלאס וואס איז average פאר יעדעם, באקומט עס. און יא, לערנט צו עקסטער צייט מיט די אינגערמאן, so יעדער איינער eventually level ט זיך אויס, ער ווערט נישט behind, ער וואקסט אסאך אדער פאלט ער נישט אין, יא. ער וואקסט העכער. אבער א חסרון אויך, מושי, א מענטש וואס וויל עס לייגן אויף ביידע זייטן, וואס זאל ער consider ן אפשר נישט אריזאנע? נאכאמאל, ס'איז א קליינע מוסד, ער האט נישט אזוי סאך קינדער צו שפילן מיט, ער קען נישט ארום bully ען אנדערע קינדער אזוי סאך, ס'איז דא חסרונות. און די סיסטעם מיט די גרויסע סיסטעם ווייסט איך דארף נישט טראכטן צו סאך, ער גייט יא, מ'דארף נישט טראכטן, דאס די יא, סיסטעם טראכט נישט, פאר מיט. יא. און טאמער טראכסטו שוין יא, גייסטו זיך פאנגען. follow וואס יעדער האט געזאגט. יא. ווען ס'קומט צו גראסערי. גראסערי הער איך פון אסאך מענטשן אז איך קען נישט אזוי אין א קליינע גראסערי, איך דארף קענען גיין איינמאל אין ראקלענד קאושער, איינמאל אין הצלחה, איינמאל דא, איך דארף אריינוואק ן, איך דארף האבן א shopping experience, you know, אנהייב איך בין געקומען דא, אפילו ביי מיר אינדערהיים, ס'איז געווען אביסל שווער פאר איר זיך צו דארפן צוקומען אז זי האט נישט די זאכן, און ברוך השם זי האט אריינגעגעבן איר request, און ס'הייבט אן אנקומען די זאכן וואס זי האט ליב. אבער די גרויסע מעלה דערפון איז אז איך מוז זאגן ס'ווענדט זיך ווי סאך געסט איך האב, איך גיי זאגן יעצט האב איך ברוך השם איינע פון מיינע קינדער ביי מיר, איך האב געהאט לעצטע וואך שבת א עקסטערע גאסט, און איך האב געהאט די גאנצע וואך א גאסט ביי מיר, חוץ דעם וואס איך האב צוויי מיידלעך וואס האבן געוואוינט ביי מיר דורכן זומער זענען געווען counselors, און איך האב יעצט א קעמפ פון 12 מיידלעך וואס מ'האט ארויסגעברענגט אין א עקסטערע דירה ברוך השם. אבער ווען איך בין דא מיט מיך אליינס קאסט מיר די גראסערי ביליגער ווייל אונז try ען מיר די גראסערי דא try ט זייער שטארק צו האבן ניו יארקער פרייזן און מען קומט אריין מען spend ט נישט אזוי סאך ווייל מען האט נישט 20 פון יעדע מין ווען מען זעט א ריזיגע selection automatically פילט מען אן carriages ווייסט מען זאגט מען גייט זאל מען גיין צו א sale ס'דא א sale דארטן א sale דארטן, למעשה ווען מ'גייט מיט א sale walk ט מען ארויס מיט אלעס חוץ די sale item. חוץ וואס מ'האט געדארפט. יא. פילט אן carriages, so ברוך השם דא די shopping נעמט א פערטל די צייט, און מ'האט וואס מ'דארף, און ס'קאסט ביליגער ווייל מ'spend ט נישט וואס מ'דארף נישט. אבער לאמיך זיין יעצט א מינוט negative פאר איך גיי צו די positive. Emotionally קען עס זיין א פראבלעם פאר א מענטש. יא, זיי דארפן די shopping experience. ער דארף די shopping experience און אויך ווייסט ער ס'איז א קלענערע store, ס'האט נישט אלעס. Limitation. יא, איך וואלט געוואלט קענען אריינוואק ן איך האב אלעס, איך האב עס נישט. אפילו דו דארפסט נישט די אייטעם אבער איך ווייס אז מיין store האט נישט יעדע מינע פון דעם, סאו ס'געט אביסל אזא אזא ציפ. אבער די אויפטו וואס מ'האט געטון איז, איך מוז זאגן אז זייט איך האב אהער געמופט דא, איך האב אנגעהויבן מיטהאלטן אז אין אריזאנע בכלל די כשר'ע עסן אינדוסטרי איז ס'נישט דא, די נישט נאר אונז, די אלע אנדערע cities ווי אידן וואוינען האט מען באקומט מען יעדע דריטע וואך shipments, אמאל דארף מען זיך צוזאמשטעלן, ס'איז ס'איז נישט ווי פלארידע, ס'איז נישט ווי פלארידע. ס'איז נישט ווי פלארידע, מענטשן, ביז היינט, ס'איז שוין כ'ווייס וויפיל יאר שטייט שוין אריזאנע אידישע ישובים, און מ'מוטשעט זיך. ברוך השם אז עס האט געדארפט קומען אפאר חסידישע אידן, די מציאות האט זיך געטוישט, יעצט אונז זענען געקומען בויען קאסא גראנדע אבער זיי בענעפיטירן פון דעם, איך האב messages יעצט פון מענטשן וואס וואוינען אין פיניקס וואס מען דארף דאס מען דארף יענץ, ערשט קענסטו אריינברענגען די אייטעם יענע אייטעם, איך טראכט צו מיר רבונו של עולם, זיי האבן דאך דא 200 families. און אויף דעם אויף דעם מוטשענען זיי זיך נישט איין וואך, שוין יארן אזוי, און ברוך השם איז געגאנגען אויף א mission און און מען try ט צו, מען האט ברוך השם געמאכט א גרויסע טויש, סיי מיט די variety וואס איז דא, מענטשן זאגן מיך זיי האבן מיך זיי האבן נישט גע'חלומ'ט אז זיי וועלן נאך אמאל קענען האבן, און זיי האבן שוין יא געבעטן א חבר'טע זאל עס ברענגען פון קאליפארניע איז אנגעקומען צוקוועטשט און גע damage ט. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, פונקט נעכטן איז דא אריינגעקומען איינער אין גראסערי, איך בין פונקט דארט געווען, פון קאליפארניע, און זיי זענען יעצט אין טוסאן פאר vacation, און ער נעמט ארויס א מילך, און זאגט, wow! ס'קאסט א צוויי דאלער ביליגער ווי אין קאליפארניע. יא יא. Okay, ווען מ'גייט ארויף אויף אונזער website און מ'compare ט עס צו ניו יארק פרייזן, געוויסע זאכן זענען ביליגער ווי אין ניו יארק, און איך מוז ארויסpoint ן אז ר' שי' רובין וואס לייגט אריין די געלט האט ביי זיך די mission, און די אמת איז אז ער איז געקומען בויען קאסא גראנדע נאר ס'איז געווארן אזא need, ווען אונז טראכטן אריין אין דעם קען זיין אז ס'איז א חיוב, אז דו ווייסט וויפיל מענטשן האבן נישט, פאר זיי איז עס basic עסן, אונז זעמיר צוגעוואוינט, אונז וואוינען אין ניו יארק, דו walk אריין אין א store, איך, ס'איז דא פול מיט messages וואס איך באקום און איך טראכט אויף דעם מוטשען זיי זיך שוין אזויפיל יאר צו באקומען, די פשוט'סטע משל איז plain מילך, מילך קען אנקומען איינמאל יא איינמאל נישט. און ווען ס'קומט שוין אן קען עס expire ן אפאר טעג שפעטער, און ס'קאסט אסאך געלט, so ברוך השם אונז האבן מצליח געווען פון ווען מ'האט אנגעהויבן די נייע סיסטעם, מען ברענגט אריין items וואס מענטשן דארפן, מענטשן request ן, איז עס אלעמאל דא פריש, ווי לאנג איז אין ניו יארק פריש א bottle מילך? 14 טעג? דא איז עס אויך בערך אזוי סאך טעג, און יעצט א bottle אין אריזאנא קענסטו באקומען פאר three ninety nine אנשטאטס six ninety nine, און אזוי איז דא אסאך עסן, so מען וואקסט, מען רוקט זיך, די מענטשן וואס האבן מורא אז מען רוקט זיך נישט, מען רוקט זיך. וואס טוט זיך מיט הייזער, וואוינען, לעבן, family, וויאזוי האט דיין משפחה צוטיילט די מעלות און חסרונות? ברוך השם משפחות וואקסן און מען הייבט אן האבן nieces nephews חתונות יעדער קען די לינק אויך דארף שוין גיין צו נאך א חתונה דארף שוין גיין מען ענדיגט די חתונה דארף מען נאך גיין צו צוויי שבע ברכות פון די זייט און פון די זייט ס'מיינט איין טאג מאכט די ווייב'ס family חתונה איין טאג ס'איז א זאך וואס ברוך השם families וואקסן נאך די מלחמה איז ארויסגעקומען families זענען געווען זייער קליין ס'איז געווען וואס האבן בכלל נישט געהאט קיין family מען האט adopted א family און געווארן אזוי ווי friend families, יעדע חתונה איז געווען א ריזיגע זאך, היינט די עולם האט נישט קיין כח, אבער נאך אלץ מען מוז גיין, מען מוז גיין, מען מוז גיין, so יא מען מוז גיין, איז די קשיא, יא מען איז אין ניו יארק, מען גייט צו יעדע חתונה, מען ווערט געשטערט יעדע צווייטע נאכט, מען קען נישט קיין מענטשן נעקסטע טאג, אדער אין אריזאנע, מען קומט צו א חתונה וואס מען דארף קומען, און ווען מען קומט share ט מען די גאנצע שמחה, מען איז דארטן פאר אפאר טעג, מען האלט מיט, און מען פילט נישט ווי מען טאנצט ארויס פון די skin. so יא, מענטשן ווילן האבן ארום זיך זייער neighbors, זיי ווילן קענען גיין אויפן גאס און האבן 30 מענטשן וואס זיצן. ברוך השם ס'דא דא אידן אויכעט, און אזוי ווי געזאגט, ווען ס'איז קליין adopt מען family friends, ס'ווערט, מ'ווערט איין משפחה. אבער ס'דא א שמחה, האלט די שטאט מיט. so ס'איז זיכער אז וויאזוי מענטשן קוקן אז איך גיי נישט זיין דעמאלטס, איך גיי נישט זיין דעמאלטס, אבער אין די other hand אז מען move ט, למשל א מענטש move ט אוועק צו פארן אפאר שעה מיט א קאר, מען פארט אויף לעיקוואד, נעמט פיר שעה, דריי שעה צו פארן פון מאנסי, כ'רעד שוין נישט פון מאנטיסעלא, ס'דא מענטשן וואס move ן אהין, דא אויב מען דארף פארן קען מען פארן פינף שעה, די וועג צוריק איז דריי שעה, ברוך השם. so ס'איז דא זיכער שוועריקייטן, but צום סוף ווען מ'איז דא, מ'זעהט עס נישט פון ניו יארק, ווען מ'איז דא פילט מען עס אביסל, קען זיין א מעלה. זייער גוט מושי, אונז גיימער עפענען די line פאר questions, און נאכדעם אויב איינער, גראדע מ'האט נישט מ'האט נישט גע mention ט אלעס מושי, I'm sorry, עס איז געווארן שפעט, וויל מען עפענען אדער גיין? אונז גייען עס קענען געבן. א וויכטיגע זאך, מענטשן האלטן אין איין פרעגן דזשאבס, so jobs, וואס וואלסטו געהאלטן? so ס'איז זייער א שווערע זאך, ס'איז זייער א שווערע זאך צו זאגן דזשאבס, ברוך השם יעדער וואס איז דא האט פרנסה, און פארשטייט זיך ווען א פלאץ בויט זיך איז דא מער opportunities, so מענטשן פרעגן so יעדער ארבעט פאר די community, יא דאס איז די מעלה אז ס'איז דא job opportunities נאך אין די community, מלמדים, teachers, איינער manage ט די בילדינג, איינער drive ט די באס, ס'איז דא ארבעט נאך אין די community, אין די other hand איז אויך דא outside, ברוך השם איך האלט מיר נישט גרויס, אבער איך האב מיין ביזנעס וואס איך האב אהער געברענגט און איך האב employed ארבעטער פון דא, איך האב אויך א קינד וואס איך האב אהער געברענגט, special need, וואס דאס איז א אנדערע אינגערמאן א האלבע טאג און א מיידל די אנדערע האלבע טאג וואס נעמט וואס געבט זיך אפ מיט דעם, ס'איז נאך א דזשאב דא אין די community, so יעדע מענטש וואס קומט אהער דארף ארבעט, אבער אין די אנדערע זייט ברענגט ער אויכעט א need פאר ארבעטערס. אויכעט איז דא נאך programs וואס אונז ארבעטן מיר אז ווען ס'קומען צו מענטשן זאלן זיין נאך דזשאבס פון די אידישע וועלט וואס ס'דא דא, ברוך השם אונז האבן נאכנישט געהאט מ'דארף ארויסברענגען די מענטשן, די מענטשן זענען דא, קומען אריין די דזשאבס, ס'איז דא ברוך השם. וואס איך האב געזען דורכאויס די פיר יאר, מענטשן האבן געזאגט איך קום, געב מיך א דזשאב, מ'האט אים ערלעדיגט א דזשאב, למעשה איז ער נישט געקומען, איז מען געבליבן stuck, אבער ווען א מענטש איז געקומען און ער איז געקומען אויף צו move ן, און מ'האט פארשטייט זיך גע try ט צו reserve ן א דזשאב, אזוי ווי דו זאגסט איז יעדער געווארן מסודר, ס'דא מענטשן וואס האבן jobs within די קהילה, ס'דא מענטשן וואס האבן דזשאבס, אייגענע דזשאבס, secretary זאכן, און יא. so מ'גייט קענען פרעגן שאלות, איך זאג נאכאמאל די number ווי מ'קען אריינרופן, קודם שיקן א טעקסט צו five two zero five three five one zero four five, five two zero five three five one zero four five. אויב איינער וויל ארויפקומען live איז עס six zero five three one three five seven five four, עס איז six zero five three one three five seven five four, די PIN number איז seven eight three seven one five seven, נאכאמאל seven eight three seven one five seven pound, ארויפצוקומען דארף מען דרוקן star six, אזוי גייסטו אריין אין די queue און מען וועט דיך בעזהשם ארויפברענגען. אז איינער וויל דינגען א הויז אויף vacation קען ער רופן Arizona Kosher Resorts אויף five two zero, two three zero, one zero one five, זיי האבן הערליכע הייזער, באקוועמע הייזער און צוגעשטעלט פאר יעדעם איינעם, five two zero, two three zero, one zero one five, אדער קען מען קוקן אויף זייערע הייזער אויף Arizona Kosher Resorts dot com. לאמיר זען צו ס'איז דא עפעס שאלות, און נאכדעם וועט מען. יעצט וועל איך מוחל זיין ווייל technical דארף איך יעצט דא איינער וואס שיקט יעצט אריין א שאלה. מען פרעגט עס אסאך און יעדער איינער האט זיך, לאמיר זעהן משה וואס דו העסט זאגן אויף דעם. זאג מיר די שאלה. ער וויל מופן, ער ווייסט, ער דארף האלטן די budget אינדערהיים, און ער זעהט אויכעט די issues וואס קומט ארויס פון דעם וואס ווי ער זיצט, דא מענטשן וואס זענען מצליח דארט, ער איז נישט מצליח. וויאזוי convince ט ער זיין ווייב? אדער אפשר convince ט מען נישט? וויאזוי קען ער איר ברענגען on board צו פארשטיין זיין מצב און כאטשיג אריינקוקען אין עס, עס קענען ארויפברענגען? so, ס'איז אינטערעסאנטע זאך, און פרעגט אזא קשיא, אבער ס'איז זייער א common קשיא, און ווען איך וואלט געזאגט מיין ווייב מען גייט אהין וואלט זי געזאגט ביסט משוגע מען גייט נישט. די מציאות איז איך האלט אז ניו יארק איז נישט קיין פלאץ, ס'איז שווער דארטן, ס'איז נישט פאר די future, דארף מען זיך זארגן פאר אונזער קינדער אויך. האב איך געבעטן באשעפער און איך האב געזאגט תהלים, ס'האט גענומען צייט, איך האב געזאגט תהלים און somehow ווען איך בין געגאנגען on vacation נאכדעם מיין ווייב געוואלט דווקא קומען דא אויך vacation, און די באשעפער האט עס געפירט און זי האט אזוי הנאה געהאט זי געטראפן דא א מין community וואס זי דארף זיך נישט יענעם געפעלן, איך ווייס נישט צו ס'איז אין פלאץ אבער ס'איז א funny זאך וואס זי זאגט אז אין אריזאנע זי דארף נישט איר שייטל דא. מען דארף זיך נישט געפעלן פאר קיינעם נישט, מען לעבט נארמאל, מען קומט זיך צוזאם, זיי האבן מלוה מלכה'ס כמעט יעדע וואך, זיי האבן מיטן די וואך יעדע וואך דינסטאג וואס זיי קומען צוזאם, ס'איז community, און קיינער קוקט נישט וואס איך דארף אזוי, איך דארף אהער, איך דארף אזוי, ממש, so אז א מענטש וויל באמת, זאל ער נעמען, זאל ער קומען vacation, און קען זיין אז ס'וועט זיך טוישן, ער זאל אויך זאגן א קאפיטל תהילים. okay, יעצט האבן דא איינעם live, לאמיר אים unmute ן. די number ending אין seven one six three. קענסט רעדן? האלא? ברוך השם, וואס טוט זיך? אה, שמעון. איי. sorry טאמער כ'האב דיך פריער אזוי אז כ'בין נישט געקומען צו דיר. שמעון זאג עפעס, זאג עפעס, דו האסט דאך experience ווי אונז ביידע, זאג עפעס. מ'קען צולייגן. אבער אויב דו קוקסט אויב דו קוקסט אויף וואס מענטשן מענטשן וואס קענען מיין ביטע פארישע מענטשן וואס קענען מיר מענטשן וואס קענען נאך אסאך מענטשן וואס זענען געקומען שם איך האב אסאך חברים וואס וואוינען אין אריזאנע און איך האב אסאך חברים וואס וואוינען דא ווי איך וואוין איך וואוין אין פאר דעם וואס ווייסט נישט איז איז אסאך נישט מענטשן וואס זענען דווקא אזוי ווי ווייסט נישט ווי אויסגעקוקט איז א גוטע ווארט נאר מענטשן פילן אזוי ווי מענטשן וואס האבן נישט קיין סאסייעטי נישט דווקא דאס ווייל מענטשן וואס קענען מיר ווייסן אז איך בין זייער א like I like people איך האב ליב מענטשן איך אנטלויף נישט פון מענטשן נאר דען איך האב געפילט אז אין ניו יארק פילט מען סאיז נישט נאר אז איך האב ליב צו זיין מיט מענטשן ווען די מינוט אז דו ביסט מיט מענטשן מוזט דיך צושטעלן אז דו מוזט זיין available אז דו מוזט זיין available פאר די זאכן וואס דו דארפסט צו זיין available. ווי קלאפט עס ארויס? למשל אין ניו יארק האט א מענטש געווענליך א נאכט צוויי דריי פלעצער ווי ער דארף זיין. וואס מ'האט גערעדט פריער ווי די שמחות. איך רעד נישט דווקא פון קלאר שמחות וואס אין א וועג ווען איך בין דא וואלט איך געפילט like איך וואלט געקענט באשטיין צו זיין, איך רעד נישט פון דעם. יא, שמחות וואס מען זוכט, שמחות וואס מען זוכט ארויסצולויפן ווייל מען קען נישט זיצן אינדערהיים. יא, מער א מענטש, נישט, איך זוך נישט אז לויפן פון society, but אויך אז איך וויל קענען אריינטון אין די, דאס דאס איז אמת'ע זאך, אז און און ס'נישט ס'נישט גרינג, אזוי ווי דו זאגסט ס'נישט ס'נישט א זאך וואס זייער אסאך מענטשן זענען נישט גרייט דערצו, זייער אסאך מענטשן זענען נישט גרייט צו זיין אין א פלאץ ווי ער מוז זיין, אזוי ווי אז ער מוז זיין מיט זיך, ער מוז זיין מיט זיך. איך בין, איך גיי דיר זאגן איין זאך, שמעון, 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 דו טראכסט אז ס'איז גרינגער ווי אונזער זיידע וואס איז געקומען אויף סקווער און די moving truck האט נישט געקענט אריינפארן ביז א טויזנט פיס אוועק פון זיי, האט מען געדארפט שלעפן אלעס אין די בלאטע? איך מיין ס'איז נישט אזוי שווער, ניין? ניין, בכלל נישט, בכלל נישט אזוי שווער, but איך בין אויך נישט געווען דארט, איך פיל אז די מענטשן דעמאלטס האבן אויך געפילט ווי א געוויסע זין אז זיי וואוינען אין א פלאץ ווי זיי קענען נישט וואוינען, זיי זענען ענדערש struggle ען מיט די מיט די קינד, נישט יעדער, די זיין זאך איז געווען טאקע מער פון איינער פון אלע געוואלט גיין און מיט די רבי האט געזאגט מען גייט און מען איז געגאנגען, די מענטשן האבן אסאך אסאך מסירות נפש געהאט. אסאך מענטשן האבן אראפגע back ט אויפצומען, ניין? אסאך מענטשן למשל אין סקווער וואס געווען סקווער איז געווען פון די ערשטע וואס האבן ארויסגעמופט פון די city, אסאך מענטשן האבן אוועקגעמופט פון סקווער און געזאגט פאר די רבי ס'גייט נישט ארבעטן. יא, 100%. אבער איך זאג טאקע אלעמאל פאר מענטשן, מענטשן פרעגן, אה, ס'הייסט קענסט גיין ביז יעצט בערך פיר יאר, יעצט זעמיר פיר פינף יאר, יא בערך פיר פינף יאר אלט, זעלבע צייט בערך, סקווער האט ארויסגעמופט, געווען אזוי, סקווערע רבי זכרונו לברכה האט געשלעפט מיט זיך פופציג מענטשן, פופציג משפחות איז די number, דאס הייסט אביסל ארויף אראפ, עפעס, מ'האט געבויט פופציג הייזער, יא? און ס'איז נישט געווען גרינג צו צוזאמשטעלן פופציג מענטשן, אבער מיט דעם אלעם האט גענומען פינף יאר בערך ביז ס'איז געקומען נאך א גרופע מענטשן. בערך פינף יאר האט גענומען ביז ס'איז געקומען נאך א גרופע מענטשן. עס איז געווען מענטשן וואס זענען אוועק געגאנגען. מענטשן האבן דעמאלט ארום, זענען דעמאלט ארום געלאפן שרייען, די זעלבע זאך וואס מענטשן קומען און זאגן, יא זיי ס'ארבעט נישט אויס, איך וויל מענטשן וואס פארשטיין. די מענטשן וואס מופן צו אזא מין פלאץ ווארטן נישט אז ס'זאל זיין זעכציג זיבעציג מענטשן צו פילן אז זייער move האט זיך אויסגעצאלט. כ'בין גערעכט יצחק? מיט א ברודער'ס א ברודער. אונז האבן דא אסאך מאל א טענה אז ס'דא מענטשן וואס ס'מוז קומען נאך מענטשן טאמער נישט דאס איז פאלש. לעב, איך בין גוט יעצט, וועט צוקומען וועל איך עס נאך פארקוקן, אבער. ס'דארף קומען, ס'דארף קומען נאך מענטשן, אבער איך בין נישט געקומען אויף די תכלית. אבער מענטשן פרעגן מיך, עס האט זיך אויסגעארבעט? דאס איז ברוך השם, עס איז דא, עס איז דא. און כ'מיין נאר, מ'וואקסט אין אידישקייט, און און מ'וואקסט אין די family. איך מוז געבן אסאך credit פאר טעמפא, איך מוז געבן אסאך credit פאר טעמפא, איך בין געקומען דא אויף א פלאץ וואו איך האב געפילט ס'איז חסידישע אידן וואס טראגן עס, און אין טעמפע איז געווען אביסל אנדערש, ממש אינגעלייט וואס אין מאנסי וואלט מען געזאגט אז בע בע בע, און זיי בויען אויף א שטאט, א אידישע שטאט, און זיי בויען עס מיט די אייגענע פינגערס, און יעדער וואקסט. ס'איז אינטערעסאנטע זאך, איך קום פון סקווער, יעדער קען עס זען אויף זיין אייגענע פלאץ, איך בין געווען א יונגל, איך בין געווען אין חדר, און ס'איז געווען די קינדער וואס זענען געווען לאמיר זאגן, ס'איז דא די שטארקע, די mediums און דאס, סאמהאו ווען מ'האט חתונה געהאט, ס'איז געווען אסאך וואס האבן געמופט, איינער אויף מאנטריאל, איינער אויף לאנדאן, איינער אויף ארץ ישראל, און די חברה וואס האבן געדארפט זוכן שידוכים ערגעץ אנדערש לאמיר זאגן, זייער ביזי מענטשן קוקן עס א באשעפער פירט די וועלטן, און א אינטערעסאנטע זאך ווען מ'קוקט 15 יאר שפעטער, פלוצלינג זעט מען אז די מענטשן דארטן וואס זענען ווייטער, און ס'איז communities, א קליינע ווי מ'זאגט א שטיבל, איינער איז געווארן א מלמד, איינער א מגיד שיעור, וואס איז דא געשען? וואס איז געשען דא? וואס דען? ס'איז דא א חילוק פון וואוינען אין א community וואס האלט זיך צוזאמען. שוין לאנג נישט געהאט די conversation מיט איינעם, but איך דענק אז די ערשטע צייט איז געווען דעמאלטס איז געווען ממש געווען ממש קוים א מנין אידן, און especially די ערשטע פאר חדשים ווען מ'האט געפרעגט דאס הייסט, כ'האב געמאכט די פארט אין פלארידע, סתם אויסצופלאגן, אז די מענטשן האבן אזא מין, האבן אזא מין. יא, א שרעק, ער מופט אוועק צו אוועקצולויפן, ער גייט אויסנוצן די שטראם. איך זאג פאר מענטשן אזוי, כ'האב דאמאלס געזאגט, איך פלעג עס צו טאקע היינט האבן אונז אלע שוין נישט באמת מער מין conversation מיט מענטשן, קומט פשוט נישט אויס, נישט אז איך וויל נישט האבן, קומט פשוט נישט אויס, אבער דעמאלטס פלעג איך אסאך מאל זאגן פאר מענטשן, אז איך האב געמופט אויף א פלאץ, און מיין אידישקייט פראסקעט מיך אין פנים, וואס הייסט אז אין מאנסי אדער אין any גרויסע אידישע שטאט קען א אינגערמאן זיין א חסידישע אינגערמאן, גיין מיט הוט רעקל בארד פאות, דאס טייטע גארטל whatever, דאס איז די picture פון א חסידישע אינגערמאן, אבער ער קען אויך חס ושלום נישט לייגן קיין תפילין, און ער קען זיין געהעריג part פון א society. עס איז נאו פרא like ס'איז אפילו נישט אויף like nobody would know עס איז could pass. יא, ער האט נעכטן געדאווענט דא מארגן דאווענט ער דארטן. יא, ער קען זיין אין די זעלבע שטיבל, doesn't matter, it doesn't matter, ווייל ווייל איך זאג אין אין א גרויסע שטאט, איך קען בכלל נישט זאגן אז מ'קען נישט וואוינען אין א גרויסע שטאט, ווייל געוויסע מענטשן דארפן, יעדער דארף זיין ווי זיי דארפן זיין, אבער אין א גרויסע שטאט איז דא אסאך מענטשן וואס זענען ניטאמאל א number. זיי זענען just א number איז גאנץ א גאנץ א ווייטע זאך, אבער אין א גרויסע שטאט מענטשן ניטאמאל א number. כ'האב אמאל גערעדט מיט א אינגערמאן וואס ער האט חתונה געמאכט א זון, און ס'איז געווען זיין עלטסטע זון האט געהאט א קינד, א בעל בתי'שע אינגערמאן, און דער אינגערמאן זאגט מיר אז ער האט געמאכט די וואכנאכט ביי זיך אין שטוב, און ער האט ארומגעקוקט זען ווער קומט צו די וואכנאכט ביי זיין זון. ער זאגט מיר אז דער אינגערמאן האט נישט געהאט אפשר צוויי דריי מענטשן זענען געקומען פאר אים. ער גייט נישט ארויס פון הויז פון אנפאנג וואך ביז סוף וואך. ער האט נישט קיין פלאץ ווי ער באלאנגט. ער וואוינט אינמיטן מאנסי. אבער ער האט נישט א פלאץ ווי ער באלאנגט. ער האט נישט קיין מענטשן. קיינער, ווען טאמער ער קומט נישט אריין אין שול פאר צוויי דריי וואכן, nobody would know. Nobody would know. איך רעד נישט פון איינער וואס קומט טרייבן אין שול, איך רעד נישט פון משגיח type of guy. אבער ס'איז ער באלאנגט נישט דארט, קיינער ווייסט נישט ער פעלט. יא. גאנץ זיכער שמעון. יא, אונז וועלן שמעון, אונז גייען מוזן מאכן מער אפטער אזא live שישי, און אזוי קען זיך. יא, אבער איך וויל נאר confirm ען אז דו האסט אליין אפגעמאכט ארויפצוקומען, און איך האב שוין געזען אז דו ווילסט געבן א pop ארויף, האב איך נישט געוואלט זאגן פאר דיין ברודער ס'זאל זיין א surprise פאר אים. אה, זעסט? געוואוסט ער קומט ארויף. ניין, איך האב נישט געוואוסט, איך האב אים געזען האבן ארויפגעקומען, אבער נישט געזאגט פאר אים. ווי nice, שמעון שכוח, ס'איז א חיזוק, אבער you know what, אונז דארפן, אונז דארפן אביסל מער reach ן די, די, ווי מ'זאגט, outside חסידישע communities. איז נישט די original. אבער עס קען נישט זיין וואס איך מיין, ווייל ס'איז דאך למעשה די טעות גאון מיין מיינונג. די האט אויך שיין געזאגט. דו דו actually just like it. דאס איז נישט טאקע, נישט פארגעסן געווארן. וואס ער האט געזאגט איז אז מ'דארף אויפהייבן א ספר התורה. און ווען מ'מופט ארויס פון אזא מין פלאץ, איז דא אסאך מער opportunity צו טרעפן ווען עס עפעס. און זיך אליינס טרעפן. און גיין איז א טרעפן ווי מ'איז, מ'קען מ'קען עס טון אין מאנסי אויך. מ'קען עס טון אין מאנסי אויך. אבער יעדער איינער האט א אחריות צו גיין זוכן. טאמער א מענטש פילט אז אין מאנסי איז ער נישט קיין פלאץ, ער איז ניטאמאל א number, האט ער א אחריות צו גיין און זיך זוכן. עס איז א שווערע, ס'קען זיין, ס'קען זיין ס'איז א שטיקל שווערע like א step. עס קען זיין אמאל, עס קען זיין אמאל פון אינדערהיים, די שטוב וויל נישט, די ווייב וויל נישט, די מציאות איז, אויב מען וויל עפעס זייער שטארק, האב איך עס פריער גע mention ט, דארף מען בעטן באשעפער, מען זאגט תהלים און ער העלפט שוין, פלוצלינג, שמעון, און ווען דו פרעגסט מיר א יאר צוריק צו איך move אויף אריזאנע, וויאזוי איז געווען מיין ענטפער? לאמיך אפ, ס'גייט נישט געשען, יא? וואס? אבער כ'האב עס נאכנישט געהאט געטראפט, כ'האב עס נישט געזען געשען. שכוח שמעון, ווערט שפעט, מ'גייט זיך רוקן ווייטער צו די נעקסטע. לאמיר זען צו ס'איז נאך דא אפאר questions, געווארן עכט שפעט, so מ'גייט try ען צו אדורכגיין איינס נאך די אנדערע. So, קודם כל האט איינער געשיקט דא א text message, לאמיר עס מאכן שנעל, עס מוזן זיך רוקן צו די אנדערע חלק. How are the summers? Can you talk about them? How much is going to going away for summer? It's hard to move to a place where you can't ער live struggle ט for 12 מיט די months. מיט די heat, און אונז האבן עס געלייגט דא פאר די challenges באלד צו רעדן פון דעם. So, לאמיר עס געבן א שנעלע discuss. די איינציגסטע זאך וואס כ'האב געהערט פון איינער וואס איז געווען דא, גראדע ברוך השם אין אונזער ווי אונז דאווענען, עס מיינט אונזער community ווי אונז דאווענען די שול, האט איז קיינער נישט אוועק געפארן פאר די זומער ברוך השם. ס'איז געווען איינער וואס איז געפארן אויף ניו יארק פאר א האלבע וואך, זאגט ער מיר די איינציגסטע זאך וואס ער קען נאך טראכטן דארטן איז אז ס'איז דא א וואך איז בריזיג הייס, humid, משוגע צו ווערן, סאך ערגער ווי דא, אבער נאכדעם קומט איין צוויי טעג וואס געבט אים א break, דא ווען ס'ווערט הייס איז הייס, אבער ס'קומט נישט צו די humidity, איך walk צו די שול ווי איך וואוין איז בערך 20 מינוט פון שבת, און אין מאנסי פלעג איך walk ן 10 מינוט, 12 מינוט, איך בין אהיים געקומען אין מאנסי האב איך מיר געדארפט אפרוען פאר 15 20 מינוט און טוישן פון קאפ ביז פיס, דא because די humidity, קיינער קען עס נישט פארשטיין נאר ווען מ'קומט צו אויסטרייען, דאס איז געווען מיין reason פארוואס איך האב אהער געמופט פאר די זומער צו זען צו איך קען טאקע אויסהאלטן א זומער דא אין ברוך השם. דו קענסט עס אויסהאלטן אבער again, איך try דיך צו זיין negative, ס'איז איז א challenge. אה ברוך השם, איך האב 150 degrees געהאט לעצטע וואך, אבער איך גיי איבערזאגן, א מענטש וואס פילט עס נישט קען עס נישט פארשטיין, humidity, איך פלעג ארבעטן אין די זומער אין kitchens, מ'האט זיך נישט געקענט נישט געקענט זיך רוקן פאר די humidity, ברוך השם דא קלעבט נישט. יא. לאמיר, מענטשן האבן מורא ארויפצוקומען אויף א live, און קודם יא, ער באדאנקט זיך, און לאמיר זען צו ס'איז דא נאך עפעס דא אין די comments, איך געב נאכאמאל די number, אונז גיימיר שוין זיך דארפן רוקן צו די נעקסטע זאך ווייל ס'איז געווארן שפעט, אויב איינער וויל נאך ארויפקומען די פאר מינוט וואס מ'גייט רעדן פון די challenges, קען ער טעקסטן צו five two zero five three five one zero four five, five two zero five three five one zero four five, אדער קען מען ארויפקומען live צו six zero five three one three five seven five four, דאס איז נאכאמאל six zero five three one three five seven five four, די PIN number איז seven eight three seven one five seven, seven eight three seven one five seven pound, אויב מען וויל ארויפקומען דרוקט מען star six, ביי אונז גייען מיר זייער שנעל דורכגיין די challenges אז מענטשן זאלן זען ס'איז דא challenges מען דארף טאקע deal ן מיט עס, אבער מ'איז דא מען קען לעבן, גייט מיך נאך לאזן אפן די Q and A's, און איינמאל מ'איז פארטיג מיט דעם גייט מען זיך רוקן צו די final program וואס אויב א מענטש וויל זיך test ן וואסערע מין נאטור בין איך, קען איך handle ען א נייע פלאץ אדער אפשר איז נאכנישט די צייט פאר מיך צו טראכטן פון move ן. א מענטש move ט אויף א פלאץ און ער דארף טרעפן נייע דאקטוירים, אונז מענער זענען נישט אזוי busy מיט דעם אבער די פרויען פאר זיי איז עס א challenge, so פאר א מענטש move ט וויל ער אריינקוקען אין דעם, ס'איז דא זייער גוטע דאקטוירים דא, איך קען זאגן five star אבער again, איך גיי געבן מיין experience, איך האב עס געהערט פון נאך א מענטש איז דא געווען, ווי גיי איך, וועלכע דאקטער, למעשה ווען איך האב עס געדארפט די ערשטע מאל בין איך אראפגעפארן אזוי ווי לעבן וואלמארט גלייך לעבן ווי מען וואוינט ס'איז אפשר פינף מינוט מיט א קאר איז דא א urgent care און יא איך האב נאכנישט גע switch ט געהאט גע switch ט מיין אינשורענס פאר אריזאנע האב איך זיי געפרעגט עטס נעמטס אינשורענס פון ניו יארק? ניין, ס'קאסט 150 דאלער א visit עפעס אזוי. אבער קענסט גיין emergency room, איך בין אריין אין emergency room וואס איז אויכעט דריי מינוט פון די אנדערע פלאץ, און זיי נעמען יא out of state אינשורענס, און מ'גייט אריין, ס'איז five star, ס'איז נישט קיין דמיון צו ניו יארק ווען ווי ממש hospitals קוקן דיך נישט אן, דו קומסט אריין ביסט ממש ווי א, ס'איז נישט ווי א patient ס'איז ווי א customer, מען service ט דיך, כ'האב געהאט שוין צוויי מענטשן זענען אריינגעגאנגען פאר specific זאכן וואס זיי האבן געדארפט, אין דריי שעה זענען זיי געווען ארויס נאך imaging, זיי האבן געהאט ultrasound און אנדערע testing אין דריי שעה איז געווען געמאכט. דאס ניו יארק hospitals קענסטו ווארטן. מושי, וואס ברענגסטו צוריק positive דא? מ'רעדט פון challenges. Okay לאמיר גיין ווייטער. אבער ס'איז א challenge. יא. אויב א מענטש האט א unique case איז עס איז עס א challenge ווייל ס'איז נאך ניי. ס'איז דא געוויסע זאכן איז גארנישט. דו האסט געברענגט א קינד, דו האסט אריינגענומען א קינד, יא? מיין גרעסטע challenge וואס מענטשן האבן מיר פארגעהאלטן, איך האב א Down syndrome אינדערהיים, ער איז אכט יאר, און וואס גייסטו טון, האסט נישט דא special schools פאר אים, האסט נישט דאס, חס ושלום איך וויל נישט אראפרייסן, אבער ער פלעגט גיין אין א זייער גוטע school, וואס האט געהאט קינדער ווי מ'זאגט אויף זיין level, און נאכמיטאג איז ער געגאנגען צו respite program, און ער האט שוין נישט געוואלט גיין, ווייל דארטן איז דא אלע מיני קינדער נישט זיין levels און מען מאכט זיך נאריש און ער לערנט זיך אויס, ער האט איין זאך וואס זייער סאך Down syndromes האבן, זיי משוגענע actors, ער מאכט נאך יעדע זאך, so דא ברוך השם האט ער א אינגערמאן צופרי מיט א מיידל נאכמיטאג אבער אין חדר און נאכמיטאג אין די school, יעצט אין די זומער נאך צו ווען ס'איז געווען day camp, און ער איז צווישן קינדער און ער מאכט נאך א נארמאלע קינד. act נארמאל, ברוך השם. so, so far. so גוט. יא, און און מיר שוין פאר די נעקסטע school יאר האט ער זיין OT שוין אויפגעסעט, ברוך השם. ס'דארף האבן. אונז האבן גערעדט פון די grocery challenge פריער, אונז האבן גערעדט פון די levels קינדער זענען צוזאמגעשטעלט אין איין קלאס וואס קען זיין א challenge. איז נאכנישט דא קיין ישיבה, א מענטש וואס קומט מיט בחורים, ס'איז א challenge. ס'איז א challenge וואס וואס טאקע פאר די קומענדיגע זמן האבן מענטשן צו אפאר בחורים, און ס'קוקט אויס צו טרעפן א קלאס, אבער יא, אבער נארמאל מ'דארף אוועק שיקן, אבער פון ניו יארק, איך האב אויך געלערנט ישיבה קטנה נישט אינדערהיים ברוך השם, אפשר וועט קומען דא אפאר בחורים פון ניו יארק טאקע, וויאזוי ס'גייט, אבער ברוך השם מ'גייט זיך רוקן. יא. און אז מ'דארף פארן ערגעץ אנדערש, ס'דא א בחור וואס איז געווען לעצט יאר און ער איז געפארן לערנען אויף ארץ ישראל האט משפחה. ער האט משפחה האט ער זיך געקענט א עצה געבן. נאכאמאל צו די היץ, די היץ איז איז שווער, לאמיר זאגן קלאר און אפן ס'איז שווער. פאר מיך פערזענליך איז עס בעסער ווי די צוויי חדשים דריי חדשים אדער מער קאלטע וועטערס ווי מ'קען נישט ארויסגיין, ס'איז שנייאיג, ס'איז דו געדענקסט נישט היץ אין ניו יארק? ווען מענטשן פרעגן מיר וועגן די היץ, איך ווייס נישט. די קעלט, איך בין געווען דארטן די יאר, די רעגן איז non-stop, ס'איז נישטא קיין טאג כמעט וואס עס רעגנט נישט ברוך השם יעצט אין ניו יארק, און מען קען נישט ארויס, אין די ווינטער איז די שניי יא, אביסל enjoy ט מען עס, מען גליטשט ארום, but די מציאות איז די stable וועטער וואס דא איז דא, ווען ס'איז הייס איז הייס, ווען ס'איז געשמאק איז געשמאק, ס'איז נישט ס'טשעינדזשט זיך וועטער, מען ווערט נישט קראנק דערפון. יא, ווען דו קומסט אריין אין די הויז, דו האסט air condition. דו ביסט שוין דא צו לאנג, דו כאפסט נישט. כ'הער. חברה האבן געזאגט, גוים וואס דא, ווייסט, יא אבער it's getting really hot in the summer. זאג איך ברוך השם, איך בין okay דערמיט. ס'קען זיין ס'איז מענטשן וואס איז שווערער. ר' שיע האט גע mention ט איינמאל אז א מענטש וואס קומט אהער, וואסערע challenges וועל איך וועל איך האבן וואס איך קען נישט expect ן? האט ער געזאגט רעכן דיך אויף 10 challenges וואס דו ווייסט נישט און דו וועסט האבן. אבער again, קוק אויף די bigger picture, וואס ביסטו דא פאר? די פלאץ איז פאר מענטשן וואס enjoy ען challenge און וואס זענען דא צו בויען א פלאץ. א מענטש וואס וויל קומען און א גאנצן טאג וויינען, ברוך השם, וויין אין ניו יארק. יא. און מ'האלט נאך אינמיטן בויען. ווילסט זיין א בויער און האבן די benefits פון שפעטער? יעצט איז די צייט. ווילסט נאך ווארטן? הארצן גערן. יא, security קען אוועקנעמען פון א מענטש ווייל ס'איז קליין און מ'ווייסט נישט, ס'וועט יא וואקסן, ס'וועט נישט וואקסן, וויאזוי וועט עס גיין? א מענטש, איך האב גענומען די, איך האב גענומען די זאך וואס basically איך קום עס אויס try ען, און אויב ס'ארבעט ארבעט עס, טאמער נישט קען מען צוריק גיין, so מ'דארף נישט מורא האבן, ס'דא מענטשן וואס שעמען זיך, זיי פילן ווי א fool, ברוך השם איך נישט. איך מוז זאגן נאך א challenge, די צוויי אידן דריי דעות איז מיט אלע הידורים, אז ס'איז קליין, יעדער האלט מיט, ס'קען זיין א challenge פאר מיר. איך ווייס נישט ווי דו האסט געוואוינט פאר דו האסט געוואוינט דא, דו האסט געוואוינט אפשר אין סקווער, דו ביסט קומסט צוריק פון סקווער, דארטן איז ריזיג, so דו באקומסט בכלל נישט קיין challenge אדער קיין דעה. צו זאגן א דעה, צו זען יעדעמ'ס opinion. די מינוט גייסט אין א קלענערע שול, ברוך השם איז דא דעות מיט דאס, עס איז דא אין יעדע שול, פאר דעם דארף מען נישט צוקומען צו אריזאנע. Okay. און אז מען בענקט זיך מיט די פאמיליע איז דא, איז עס אויך א nature וואס מענטשן האבן. Okay, נאך איין call און אונז מוזן גיין צו צו ווייטער. אבער זייער שנעל, איין מינוט. Ending 6354, קענסט רעדן. יא, גוטן אווענט. איך וויל פרעגן א שאלה. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. מען הערט דיך נישט קלאר. זאג איבער. זאג איז אז איך האב א שאלה, איך ווייס נישט וויאזוי דו האסט אזא הנאה געהאט פון די שאלה, אבער זייט אריינגעקוקט צו אוועקמופן פון די regular געגנט, איך האב געוואלט טרעפן אריזאנע, למעשה כ'רעד צו אפאר חברה האב איך געהערט אז ס'איז נאך גאנץ קליין, לויט ווי איך פארשטיי, but כ'האב פארשטאנען אפילו אין די קליין ס'איז דא עפעס א מחלוקת, איך ווייס נישט, איך פיל אזוי ווי like וואס פעלט מיר אויס צו גיין צו א מחלוקת כאילו די city איז דא גענוג, ווייסט וואס כ'מיין אזוי ווי אויב שוין א קליינע קהילה איז א מחלוקת so וואס פעלט מיר עס אויס יו נאו זיך אריין צו לייגן אזא situation. וואס איז דיין שאלה? וואס איז שאלה? צו I mean ס'דא דא. מיין שאלה צו ס'איז אמת, כ'ווייס נישט, איך וויל נישט צו איך פרעג צו ס'איז אמת. ס'דא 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 דא האט זיך געעפנט א קהילה, ס'דא אידן וואס ס'איז געווען שווער צו זיין אין איין פלאץ אין איין בית מדרש זיי האבן זיך געעפנט אליינס און שוין אונז בויען וואס אונז דארפן טון און יעדער איז welcome צו מיטהאלטן יעצט. ס'איז נישט אזוי ווייט צו decide ן. וואס מ'דארף נישט decide ן צו ווי מ'וויל גיין, יעדער מענטש קען קומען און אליינס אויס try ען וויאזוי ער וויל, און אלעס איז אפן פאר יעדעם איינעם. וואס דען? Of course אויב דו קומסט איז געווענליך פון וועלכע וועלכע מענטשן וואס קומען דא דארפן האבן community, ס'מיינט מ'מופט אוועק פון משפחה, מ'מופט אוועק פון זאכן, דארף מען community, דארף מען decide ן מיט וועלכע community דו גייסט אין majority זיין, אבער of course קענסטו אונז האמיר services אונז שטערן קיינעם נישט פון נוצן אונזער services. קוק אן, לאמיך עס מאכן זייער simple, אונז גיימיר זיך רוקן צו די נעקסטע זאך. קודם כל זעמיר געקומען דא צו ברענגען די מעלות פון די פלאץ, און דאס איז א טפל פון וואס גייט פאר, און יא, און אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, צוויי אידן, דריי דעות, און ברוך השם ס'איז דא די option. און ס'איז דא די option ווי מ'זאגט. די, יעדער איינער ווייסט די מעשה פון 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 א איד וואס האט אריינגענומען זיין, געהייסן זיין טאטע גיין ארבעטן אויף זיין דזשאב, און ער איז אהיים געגאנגען זיצן ביי זיך אין שטוב, און זיין טאטע איז געגאנגען ארבעטן, און א צווייטע יונגערמאן האט געגעבן פיין צו עסן פאר זיין פאטער, און ווען זיי זענען אנגעקומען אויבן אין הימל איז דער וואס האט געגעבן צו עסן איז אריין אין גיהנום און דער צווייטער גן עדן. קענסט אנקוקן א picture איין וועג און דו קענסט אנקוקן א צווייטע וועג, ווען מען קוקט אריין מיט דעם מיט א ערוואקסענע בליק זעט מען זאכן און מען וויל עס דורכטון, מען קען הערן פון די גאס, יעצט אסאך מענטשן הערן זאכן, דו האסט מסתם געהערט פון ניו יארק ווייל דו וואוינסט אין ניו יארק, די מציאות איז אז. אין ניו יארק איז אזוי ווי אין ארץ ישראל. יא, מען הערט א נייעס אין ארץ ישראל, איך רוף איך האב א ברודער וואס וואוינט אין ארץ ישראל און ער זאגט מיר וואס, איך הער נישט גארנישט, איך שטיי אויף מיין porch און איך זע גארנישט, וואס האסטו יעצט געזאגט איז געשען לעבן מיין הויז? איז מען איינער וואס איז באמת אינטערעסירט קען אהער קומען און איך האב געזאגט ער קען קומען פאר שבת ער קען זיך באקוקן דא און מען באהאלט גארנישט. און ס'איז נישט דא וואס צו באהאלטן, און די מציאות איז אז. אויב איז דא מענטשן, איך זעה איינער שרייבט מען לאזט נישט, מען לאזט נישט אריין, יעדער איז welcome צו די מקווה, יעדער איז welcome צו די גראסערי, יעדער איז welcome צו די community, except שאק, ס'איז דא אידן וואס זענען investors און יעדער איינער פארשטייט אז אין ניו יארק און ניו דזשערסי יעדע נייע געגנט וואס האט זיך געעפנט איז destroyed געווארן דורך investors, און פאר איך רעד ווייטער, ווי וואוינסטו? דו האסט א אייגענע הויז אדער דו צאלסט rent? ווער ליידט פון דעם? די רוב המון עם, איך און דו וואס וואס וואוינען אין די society, און די investors וואס זיי מאכן די קאמפלעקס אין מאנסי, זיי בויען די developments, אדער זיי האבן די געלט צו bid ן אויף א הויז וואס דו האסט נישט, זיי באקומען עס, ברענגען זיי ארויף די market, און ווער באצאלט די rent? די המון עם. און דא איז דא א מענטש וואס האט אריינגעלייגט מיליאנען דאלער אויפצובויען א הערליכע ישוב, און אזוי ווי ס'איז דא services האבן מענטשן געזען אה, מ'קען מאכן investments אויף יענעמ'ס געלט, יענער האט דאך invested, זענען זיי געקומען אויסנוצן, אבער אלס יושר און ישרות פארשטייט יעדער אז וויאזוי זאל מען צולאזן אז destroy א פלאץ, ס'איז נישט איך בין געגאנגען צו יענעם אים שטערן, ער איז געקומען צו מיך, בסך הכל זאג איך קום לאמיר זיך דורכרעדן טייערע investor, אזוי ווי דו פארדינסט פון מיין services, לאמיר זיך פארשטיין, ס'איז דא געוויסע זאכן וואס שטערט פאר אונזער אויפבוי, ס'איז א deal, plan זיך דורכצוקומען. ס'איז אינטערעסאנטע זאך, אבער אונז מוזן זיך רוקן. יא, אינטערעסאנטע זאך, ווען איך האב געוואלט אהינמופן האב איך געוויזן פאר אפאר חברים א הויז וואס איך האב געקוקט אויף, איך האב געהאט איין חבר, גלייך צום געפרעגט, I mean, ס'ליגט אויף Zillow, וואס האלט וואס האלט מיך אפ פון עס גיין ארויסביטן פון דיר? האב איך געזאגט, גארנישט, אויב דו ווילסט מיר וויי טון און צונעמען מיין הויז, טו עס. און דאס איז געווען א חבר, און איך האב געזיצן לעבן דיר, all of a sudden פון חבר, וואס איך וואלט געגאנגען אין פייער פאר די חבר, איין מינוט, איין מינוט, איך קען צוכאפן זיין הויז, ער טראכט נישט פון די צוכאפן, ער טראכט, איין מינוט, איך קען יעצט מאכן געלט אויף דעם, אבער דו ווייסט אז ס'איז אויף איינעמ'ס בלוט, simple. דא איז דא הייבט זיך אן די מעשה דא ענדיגט זיך די מעשה. so וואס מ'הערט אין ניו יארק זאג איך גיי verify עס. איינער וואס וויל ווייל עס נישט קוקט עס אויס ווי די אויסטשעקן אנדערע קען, מעשה. איינער וואס וויל דווקא אויסטשעקן קען עס גיין אויסטשעקן אין ליבערטי און מאנטיסעלא, עס איז איבעראל ברוך השם די זעלבע זאכן אז מען מוז זיך אראפשטעלן די מענטשן וואס actually מופן אהין אדער מענטשן וואס ווילן קומען אהין און אפאר מאל א יאר און לייגן נישט קיין קינדער אויפן פלאץ. okay, די נעקסטע און final זאך איז, מענטשן קוקן זיך אן, מענטשן וואס טראכטן באמת פון מופן, איז וויל איך וויסן, מיין נאטור וועל איך עס קענען דורכפאלן, so אונז האבן צוזאמגעשטעלט א personality test וואס איז based on די מציאות און circumstances וואס אריזאנע האט יעצט צו פארקויפן, און מיט דעם דו קענסט עס, מען גייט challenge ען מושי אויף דעם, אבער יעדער קען עס טון ביי זיך אינדערהיים. איך האב מורא איך וועל פעלן די טעסט. אויב דו וועסט פעלן די טעסט וועסטו דארפן צוריק מופן. און און אז דו וועסט זען, again, ס'איז איך וואלט מער געזאגט ס'איז פאר entertainment purposes only, אויב דו זעסט אז ס'מעטשט, מאך נישט קיין decision based אויף דעם 100%, נאר טו דורך די איבריגע זאכן, ווייל דאס קען דיך געבן די direction און זאגן זאל איך בכלל קוקן אין דעם אדער זאל איך בכלל נישט קוקן אין דעם? so די וועג וויאזוי דאס ארבעט איז, ס'איז דא 15 שאלות, מ'וועט דורכגיין איינס ביי איינס, ס'איז דא א שאלה און נאכדעם איז דא פינף תירוצים, וואס וואלסטו געטון אין די מציאות, אין די מצב, און נאכדעם וואס דו choose סט, לאמיר זאגן איך וואלט גענומען תירוץ number א', העט מען דיך זאגן אז א' דארפסטו נעמען 40 points, וועסטו אראפשרייבן די number 40, דו וועסט האלטן א חשבון פון דיינע אלע points, ווען מען ענדיגט די 15 שאלות וועסטו מאכן א calculation פון דיינע אלע points, און אזוי ווען מען נאכדעם צוקומט צו די results. לאמיך עס קודם ארויפברענגען אויף די screen. Okay. קענסט רעדן אין די mic. איך גלייב אז ווען נישט יצחק וואלט איך נישט געהאט די כח און כ'גלייב נישט ס'וואלט געווען וואס ס'איז יעצט. און שוין ברוך השם, כ'מיין מ'וועט לאזן יעצט פאר קומענדיגע געלעגנהייט. אויב וועט זיין א גרעסערע demand נאכאמאל ארויפקומען, אבער ברוך השם ס'האבן אסאך מענטשן וואס reach ן ארויס, און אויב דו האסט נאך קיינמאל נישט געהערט פון די פלאץ און דו ווילסט אויכעט הערן, נאכאמאל רוף אריין די number און זיי אין touch מיט אונז, ס'קומט א נייע זמן און מענטשן מאכן א חשבון הנפש, ווי גיי איך, ווי שטיי איך, קען איך afford ן, קען איך נישט, אפשר לוינט זיך יא אריינצוקוקן, אפשר לוינט זיך נישט אריינצוקוקן, אבער ס'קען זיין אז ס'איז דא דא א גרויסע גרויסע opportunity פאר change פון דיין לעבן פאר א בעסערע future פאר דיך, פאר דיינע קינדער, מושי האט אינזינען געהאט זיינע קינדער, ער ווייסט ער קומט אהער דא וועלן זיינע קינדער קענען eventually קויפן א הויז לעבן אים. אז א מענטש בלייבט וואוינען אין א פלאץ וואס איז אזוי טייער, וואס מ'האט שוין ארויפגעברענגט די פרייזן, איז קען זיין ער וואוינט נאך דארט, אבער ווי גייען זיינע קינדער וואוינען? לעבן אים? אדער זיי מוזן טרעפן די נייע ישוב וואס האט זיך געעפנט? הצלחה רבה און א גוטע נאכט, שכוח פאר אלע וואס זענען דא געווען און מיטגעהאלטן און געהאט א interest אין די נושא.